Дүрбэн бэрхэ: гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Сагай хүрдын ёһоор буурал буряад дайдаар дабшан ерээ Сагаалган, бууса зоной һайгаар дэлгэрэн ерээ Сагаалган. Монгол угсаата арадаа мүнхэлиг һайндэрөөр сэдьхэлэй оёорһоо доро дохин амаршалнабди. Мэндэ! Булган малгай һаха сэгүүлээд, бугын эбэр яла сэгүүлээд, мориной гүйдэлдэ мордохо шадалтай монгол туургата арад, амаршалнабди таанараа алдарта шэнэ жэлээр, амар мэндэ! Амар мэндэ! Шэнэ жэлэй үеэр үнгэрдэг заншалта болоһон «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн нааданай «Эрэ хүн — эрдэни» гэһэн сэдэбтэй ээлжээтэ уулзалгамнай эхилбэ. Энэ уулзалгадамнай мүнөөдэр үзэсхэлэн һайхан нютагта һарлаг хайнаг малаа үдхэн ажаһуудаг, Саяан хадын орой мэтэ үндэр заяатай, хадануудтаал адли түб номгон бодолнуудтай, хадатай маянгай түргэн гол жалгануудайнгаа адли хурдан мэргэн ухаатай, түшэхэдэ уула мэтэ аглаг үндэр Аха нютагаймнай дүрбэн бэрхэ эрэшүүл. Харин нүгөө талаһаамнай үргэн тэнюун Загарайн аймагай золтой буряад арадай зулай боложо тодорһон Цанид хамба Агван Доржиевай, Кинсур Агва Нимацыдаб Доржиевай, Ринчин Номтын нютагай түшэбэл ула шэнги, түрхибэл алтан шэнги, дуугарбал дуун мэтэ, дурлабал зуун жэлһэтэ гэхээр урдаа хараха дүрбэн эрэшүүл түлөөлжэ ерээд байна. Мүнөөдэрэймнай заншалта болоһон «Дүрбэн бэрхэ» наадаа хүтэлэгшэд, Буряад ФМ радиодо Ахын үдэрэй сэтгүүлшэн Дондокова Туяна болоно. Мүн тиихэдэ Загарайн үдэр хүтэлэгшэ Цэцэгма Дашиева гэгшэд байнабди. Абяа буулгагша Жамбалов Нацагдоржо. Ахынхидай талаһаа энэ нааданай эбээн тэдхэгшэд гэхэдэ, Ахын аймагай захиргаан, Арадай Хуралай депутат Александр Владимирович Бордунаев, Ахын аймагай һунгамалнуудай зүблөөнэй түрүүлэгшэ Владимир Григорьевич Аюшеев, Улаан-Үдэ хотодо Ахын аймагай нютаг зоной эблэлэй түрүүлэгшэ Доржо Нимаевич Шаргакшанов гэгшэд болоно. Загарайн талаһаа эбээн тэдхэгшэ аймагай нютаг зоной эблэл. ФМ радиогой эмхидхэһэн Сагаан һарын «Дүрбэн бэрхэ» нааданда шадалаа туршаха, сэсээ булялдаха Буряад ороноймнай Загарай, Аха хоёр аймагай урдаа хараха эрэшүүл буугаад байна гэжэ бидэ ойлгобобди. Эрэ хүн эмээлтэ хазаартай багтааха, эзэн хүн эльгэн дэлхэй алишье сагта һахюуһан абарал бурхан шүтээл. Эрэ хүн хүдэр хана, хэлэһэн үгэнь үнэтэй, зориһон харгынь сэнтэй, һураар татаһан һургаалынь наһанай заршам. Зай, хүндэтэ манай радио соносогшод, мүнөө нааданайнгаа эхи табиһан хойноо нааданайнгаа ябасатай танилсуулбабди. Танилсуулъябди. Мүнөө манай түрүүшын шата гэхэдэ танилсалга болоно. «Дүрбэн бэрхэ» наадануудай шатанууд буряад арадай уран үгын алтан дуһал болохо оньһон үгын удха тодолон үнгэрхэ. Эреэн инзаган эхэеэ һанаха, эсэгын хүбүүн нютагаа һанаха гэһэн дээрэһээ мүнөөдэр танилсалгаяа эхилэе. Танилсалга 2-2 минута. Хэд гээшэбиб, уг изагуураа хэлэгты. Нютаг нугаа нэрлэн танилсагты. Аха. Хэнһээн захалхамнайб? За, мүнөөдэр Загарайн үдэр хэдэн Загарайн аймагһаа эхилхэмнай. За, тиимэ. За, Загарайн аймаг, танда үгэ үгтэнэ. Амар мэндэ, хүндэтэ радио шагнагшад. Сагаан һараар амаршалаад, бүхы буряад зоноо һайн һайханиие хүсөөд лэ, өөрөө хаанахи хүн гээшэб гэжэ хэлэхэеэ бэлдэел даа. Булта зоной хүлеэһэн буурал сагай заншалаар буужа ерэбэ Сагаалган. Буряад зургаан эсэгын буян шэнгээһэн арадни сагаан сэдьхэлэй һайндэрөөр, Сагаалганаар амаршалнаб. Улаан-Үдэ хотоёо тойроод байһан дүрбэн гол аймагуудай нэгэн болохо, зүүн тээһээ нара угтаһан, Үдэ голоо зубшаһан, улаан бургааһан хүбшэ тайгатай, Долоон хамбын домог болохо Загарайн аймагһаа амар мэндэ! Эржэн мүнгөөр дэнзэлһэн Эжэр хаан үндэртэй, Үргэлтэй тахилтай Тэмээтэ хаан уулатай, Сүмсэл обогойнгоо бооридо харьялан урдаһан таһархай горхоной эрьедэ таһархай тоонто нютагтайб. Шэрээтэ эрдэмтэн багша шэртэн саашанхи бодон, түрүүшын үзэглэл бэшэһэн түшэг болохо Ринчин Номтоевой үргэн һайхан Эрхирэг нютагтайб. Би өөрөө 69-тэйб, могой жэлтэйб, галзуу Догойб, Дашын Лэгбын хоёрдохи хүбүүн Сэбэгдоржо. За. Сагаан һараар, Сагаалганаар. За. За, гоё даа, шэнэ жэлээр. Саашань. Сайн байна, Сагаан һараар, Сагаалганаар таниие, буряад угсаата зонууд, хуу танда ехэ баяр мэндые хүргэнэм. Юун хэб даа саашань гээл. Буянтай һайхан буряад зомнай, заншалта һайндэрөөр таниие. Би өөрөө хадаа 34-эй хүхэ байсатай, аба Шамдан баабайтай, Абын тоонто гэжэ нэрэтэй Арбил нютагай хүбүүн гээшэб. Өөрөө хадаа аша абгадай уг гарбалтай, 1964 онойб, луу жэлтэйб, Болот гэжэ нэрэтэйб. Шэмэд-Сэрэнэй хүбүүн, Норовын Шэмэд-Сэрэнэй хүбүүн Болот гээшэб. Тиимэл, саашань юун гэхэб даа. Августын һарын 29-дэ түрөөн хүн гээшэб. Ямар жэлэй? 64 оной. Аха. Луу жэлтэйб гээд. Луу жэлтэй хэлээ. За, за. Аха. За, саашань. Аха. Сайн байна, хүндэтэ нютагаархид, радио шагнагшад. Мүнөөдэр ехэ баяртай байнаб. Сагаан һарын үдэрнүүд боложо байна. Тиигээд лэ Буряад ФМ-дэ хүн зондоо мэндэ хүргэхэеэ ерээд байхадаа. Уужам тэнюун бодолтой, уян налгай сэдьхэлтэй үргэн буряадайм арад зон, Сагаан һараар! Улаан бургааһатай тайгын Үдэ хатын мүрэнэй хоорондо шулуутай газарта эртэ урда сагһаа хойшо эльгэлхэ абга таламни Хинсүүр Агваанимын түрэлхид, Дабаата нютагтаа байрлаһан шэрүүн сэхэ зантай, шадамар бэрхэ хүдөө омогтон. Би Сэдэбдоржын Дашанимын Баяр гэжэ нэрэтэйб, хүдөө угтайб, могой жэлтэйб, 58-тай юм даа. Буряадаараа 58-тай болонхой юм ааб даа. Тиигээд хөөрэхэ болоо һаа даа, Хинсүүр Агваанима хамба минии баабайнаймни түрэһэн аханиинь болоно. Түхэдтэ, 17-той байхадаа Түхэдтэ ябанхай, һүүлдэнь 59 ондо Инди ябаад лэ, Гаман дасанай шэрээтэ болоо, Далай лама багшын хэлэһэнээр шэрээтэ болоод лэ, Голланди нютагта 7 жэл багшалаа һэн, буддын шажанай ном заажа, залуушуулда ябаа. Тиигээд би мүнөө хадаа түрэһэн дүү хүбүүнэйнь хүбүүн хадаа, нютагтань Дабаата дээрэнь, саашаа ажалынь ябуулжа байнаб. Тэндээ Агваанимнай хамбын субарга зохёонхойбди. 1093 ондо субарга зохёогоо һэмди. Тиигээд мүнөөнэй сагта 2014 ондо эхилээбди, музей зохёогообди, оншолгын гэр, яһала нэгэ юм болонхой лэ даа, нэгэ комплекснай юм болонхой. Тиигээд саашаа ажалаа хэжэл байнабди. Өөрөө баабайн би юһэн үхибүүдһээ долоодохинь болоноб. Зэ, тиигээд лэ болоол даа. Зэ, һайн даа. Саашаашье. Сайн байна, хүндэтэ нютагаархид, буддын шажантан, энэ ерэһэн, ороһон хүхэ туулай жэлээр таниие амаршалнаб. Тиигээд булган малгай намилзуулһан шэршүү торгон дэгэлтэн, буряад-монгол угсаатан шэнэ жэлээр амаршалнаб. Аша ехэ ашабагад угтай, Шандан уула хүхэ байса, баян хада обоонуудтай Арбижал баян нютагайб. Би хадаа өөрөө Намсарай Норбын Шэмэд-Сэрэнэй бишэн жэлтэй бага хүбүүн Намсарай гээшэб. Би Эжэр хаан, Тэмээтэ хаан, Баян хада, Аба Шандан гэжэ обоонуудай тэг дондо гоё Арбижал гэжэ нютагта үмсын хүдөө ажахы хэжэ һуудаг хүнби. За, һайн даа, һайн даа. За, тиигээд саашаа ахамнай. За, тиигээд лэ мүнөө аглаг хүндэтэ Аха нютагаймнай эрэшүүл бэеэ мэдүүлхэнь. Сайн байнат. Буряадай 19 районой Аха болохо, Аха нютагһаа аймагайнгаа хүгшэд үбгэдүүдһээ Сагаан һарын ехэ амар мэндэ хүргөөд, амгалан тайбан, һайн һайхан һуухыетнай хүсөөд, өөрыгөө танилдуулаа даа. Жамсын хүбүүн Галсанба, олон үхибүүд байгаабди, найман үхибүүдэй дундахи хүбүүнби. Тиигээд гахай жэлтэй, гахай жэлтэй, олон жэлдэ жолоошоор ябааб, 40-өөд жэлдэ. 10-аад жэл Ахада, түрэһэн нютагтаа, Сорог нютагтаа хүдэлөө һэм, һүүлдэнь Север ошожо, 10-аад жэл хүдэлөөд, һүүлдэнь Улаан-Үдэдэ хотодоо ерэжэ, 20-ёод гаран жэл хүдэлөө һэм даа. Энэ хүдэлмэриимни ехэ гүрэмнай яажа, ветеран гэжэ нэрэ зэргэтэйб. Тиигээд саашань юун бэ гэхэдэ, абамни уг гарбалынь Түнхэнэй хонгоодорнууд. Тиигээд Ахада Московский институт дүүргээд, Ахын районда ошожо хүдэлһэн байна. Тиигээд хүдэлхэдөө урдань дайнай урда багшалдаг байгаа, дайнай һүүлдэ зоотехник болоод лэ, бүхы наһаараа хүдэлөөд лэ, Ахада наһа бараал даа. Тиигээд бэшэ хүбүүдүүдынь, тиигээд хүбүүдүүд хуу бурандаа ажалтай, хуу нэрэ зэргэтэй, хуу пенсионернүүд һуудагбди. Ахын хүүдүүд, ахымнай хүүдүүд шанга хүүдүүд ха юм даа. Юундэб гэхэдэ, талаһаа ошоһон хүүдүүд лэ хуу Ахада ошоһон хүүдүүд лэ Ахада лэ байшадаг. Тиигээд ажал хүдэлмэри хэхэдээ, шанга хүүдүүд никогда, никогда хасан хойно байхагүй гэжэ. Хойно байхагүй. Зүб даа. Тиимэ байна. Тиимэ. Зэ, саашаа ошохо даа. Сагаан һарын амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд! Сарюун дорюун үбгэд хүгшэд, сасуу олон үеын нүхэд, Сагаан һарамнай алхалжа ерэбэ. Буряад ФМ радио шагнагшадта би халуун баярые хүргэнэб. Жэл бүхэндэ жэгдэ амгалан, он бүри омог дорюун, олон жэлдэ үри хүүгэдээ үргэжэ, үнэр баян, элүүр энхэ, амгалан тайбан ажаһуухатнай болтогой. Минии нэрэ Мунконов Буда Дүбдынович. Эжын эгээн аха хүбүүниинь болоноб. Хоёр дүү хүбүүтэй, нэгэ дүү басагатайб. Тиигээд орьёл үндэр хадата, ой тайгаар баян Саяан хадата, гоё дайдада түрэһэн намтартайб. Ахын аймагай түб Бөөрлиг тосхондо 1952 ондо би түрөө һэм. Бага наһамни Дэбиин голдо үнгэрөө, Дэбиин Монгол-Дабаан һууринда. 1957 онһоо 1964 он болотор эжымни һаалишанаар ажаллаа. Манай колхоз Кировай нэрэмжэтэ колхоз гэжэ нэрэтэй байгаа. Нүгөө колхоз. Тэрэ үедэ һарлагуудые һаадаг байгаа. Манай колхоз. Һарлаг фермэнүүд хуу. Тиигээд тогоон юумэ нэрэдэг байгаа, арһа шүрбэһэ шэлдэхэдэ, бүри олон юм байһан ааб даа манай хуушан сагта. Тиимэ даа. Тиигээд ондоо юушье хэлэхэб даа саашань. Зэ, саашань. Буда Дугданович, хэдытэй болонобта даа? 71-тэй. 71-тэй. Аха. Буряадаараа. Буряадаараа. Сайн байна. Хүндэтэ нютагаархид, үнэн зүрхэнһөө таниие Сагаан һараар амаршалаад лэ, бэедэтнай элүүр энхые хүсөөд, амгалан тэнюун һайхан ябажа байгыт даа шэнэ жэлдэ. За, тиигээд би Саяан тосхоной болоноб, Ахын 13 хайрхадай нэгэн Хаан уулын хормойдо түбхинэһэн Саяан тосхон болоно гээшэ. Би луу жэлтэйб, зургаан сагаан мэнгэтэй, гурбан үри хүүгэдтэйб, үхибүүдтэйб, хоёр хүбүүд, нэгэ одхон басагатайб. Тиигээд мүнөө энэ Улаан-Үдэдэ уже дүрбэдэхи жэлээ байжа байна ха юм даа, тиигээд. Но ондоошье юумэ хэлэхэшье үгыл даа. Саашань дамжуулха. Зэ, гэжэ манай бүлэгэй эгээ залуухан хүбүүмнай. Бэеэ мэдүү. Уужам тэнюун бодолтой, уян налгай сэдьхэлтэй нютагаархидни, сайн байна. Уг гарбални утаһан шэнги ута байха, баян намтартай, бардам байдалтай, Бүрэн гол нютагайнгаа нэрэ үргэжэ, нарата дэлхэйдээ жаргажа ябахаб. Муутанга угай Намсарай таабай нэрэһээ бүлэмни эхи абана. Бүдүүн Бата, Лобсон, Владимир, Александр, Татьянын ууган хүбүүниинь Чимит болоноб. 20 наһатай, Буряад Уласай багшанарай колледжын дүрбэдэхи курсын оюутан, эрдэм номдоо анхаһаа дуратайб, замай холые шэлэн ошохоб, золтой зоригтой урагшаал дабшахаб гэжэ хэлэхэ байнаб. Танда, таниие гаража ерэһэн харатуулай жэлээр амаршалнаб. Сагаан харгы, сагаан сэдьхэл үреэнэб. Зэ. Зэ, һайн даа. Зэ, гэжэ хүндэтэ айлшадамнай танилсаба. Танилтай хүн талын шэнээн, танилгүй хүн альганай шэнээн гэдэг дээрэһээ таамнай, ерэһэн айлшадамнай, тала мэтэ үргэнөөр үргэн болобо гээшэт. Тиигээд бидэ мүнөө хүгжэмтэ забһарга хэхэмнай, Асагад нютагһаа гарбалтай Жалсанова Ганжидма Цыритовнагай дуу табиха дуран хүрэнэ. Ганжидма Цыритовна ехэ гүнзэгы удхатай олон дуунуудай үгэ бэшэһэн. Мүнөө «Залиршагүй гуламта» гэжэ дуун танай анхаралда. Үгэнь Ганжидма Жалсановагай, хүгжэмынь Бата Бальжинимаевай, Эрдэни Батсух гүйсэдхэнэ. Абын һайхан буянгаар эжын сагаан сэдьхэлээр Хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө хадаа бидэ Жалсанова Ганжанма Цыритовнагай «Үгэнь залиршагүй гуламта» гэжэ дуу шагнабабди, хүгжэмынь Бата Бальжинимаевай, Эрдэни Батсух гүйсэдхөө. Тиигээд мүнөө саашаа наадаяа ябахамнай, наадамнай ябахань. Шадалаа туршахаа эрхим бүхэ хүбүүд сооһоо эрын соло олохоо бууһан шамбай эрэшүүлдэ алдар соло. Мүнөөдэрэйнгөө «Дүрбэн бэрхэ» наадаяа саашань ябуулая. Загарай, Аха аймагуудай эрэшүүл арга шадабарияа харуулжа байнал даа. Хоёрдохи шатамнай. Эрдэмэй эхин ухаан, ухаанай эхин тэсэл гэжэ юумнай болоно, шатамнай. Тиихэдээрэмнай энэмнай блиц асуудалнууд байха, 15, 15 асуудалнууд аймаг бүхэндэ үгтэхэ. Тиигээд тэрээндээ ехэ удаан һанангүйгөөр түргэн-түргэн харюу үгэхөөр оролдоё. За, тиигээд Загарайһаан захалхамнай. Тиихэмнай? Тии, тии, тии. За, Загарайһаан захалбабди. За, бэлэн бологты, Загарайн аймагай эрэшүүл, урдаа хараха манай хүбүүд. За, шагнагты. Тэрэ асуудалнуудта харюусаха. 15 асуудалнууд байха. Заһагдаһан эрэ үхэр. Сар. Сар. Зүб. Элхи, Хуушан Татуур нютагууд хаанаб, ямар аймагайб? Прибайкальский. Байгал шадарай. Аха, за. Гильбэрэ, Гүрэльбаа, Табхар гэһэн нютагууд хаана бииб? Ивалгын аймаг. Аха. Үбэлдөө модон ургадаг гү? Үгы. Юундэ ургашаха юм даа. Ара Загаан, Хаши һууринууд ямар аймагтаб? Мухар-Шэбэрэй. Оймуур, Ехэ Дулаан нютагууд хаанаб? Кабанская аймаг. Эсэгэ хүбүүн, ирагуу найрагшад Дондог, Амарсана Улзытуевууд хоюулаа Москвадахи ямар дээдэ һургуулида һураһан бэ? Литературный институт имени Горького. Адуунай шабааһа юун гэдэг бэ? Адуунай. Шабааһа. Тогтогоол. Тонтогоол. Тонтогоол. Тонтогоол гэдэг. Аха. Бросок, вращение, борцовский приём. Эрьюулээд хаяха. За. Шэдэшэхэ. Шэдэшэхэ. Ахиллово сухожилие. Амин шүрбэһэн. Амин шүрбэһэн. Уһан хэды градуста бусалдаг бэ? 100-гаад. А, тиихэ юм аал. Газар дэлхэйдэ хэды материгууд А үзэгөөр эхилһэн бэ? Таба. Таба. Азия. Америка хоёр. Австралия. Австралия, Африка. Антарктида. Антарктида. Азия. Азия. Таба болоо. Болоо. Азия үгы. Азия үгы. Азия үгы. Материк бэшэ. Евразия. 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 Европа, Азия. Уран дархан, хизаар ороноо шэнжэлэгшэ, түбэд эмнэлгын мэргэжэлтэн Галдан Линховоиной нютаг нэрлэгты. Ивалгын. Оронго, юун, Хурамша. Хурамша. Мориёо уядаг хэрэгсэлые юун гээд нэрлэдэг бэ? Сэргэ. Швунг, борцовский приём. Швунг. Татаад унагааха. Татаад унагааха. Та барилдаашан гүт? Барилдадаг байгаа. А, зай, зай. Швунг. За. Татаха. Татаха, ха? Татаад унагааха. Доктор гэнэ, татаад унагааха. За, һайн даа, бэрхэнүүд, Загарайн аймагай эрэшүүл, бүхы асуудалнуудта. Шанга, шанга. Загарайн аймагай хүбүүд шанга байна. Бүри юун гэхэб даа. Шанга даа. Хөө, барилдадагшье хүбүүд бии, бүри тон хурдан ухаатай байна даа. За, тиижэ абаад нэгэ лэ мүнөө Ахынгаа хүбүүдые шагнагты даа. Баһа 15 асуудал байха. Захалая. Уулзар, Армаг гэһэн суута нютагууд хаана байдаг бэлэй? Зэдэ. Аха, зай. Малай шэхэндэ багахан һэтэрхэй гаргажа тэмдэглэхые юун гэхэ болоноб? Эмнихэ. Аха, зай. Захват за пояс. Баһа тэрэ барилдаанай юун? Тэрэ үгы юундэ, буряад барилдаанда тэрэ за пояс захват. Бэеын бариха. Аха, зай, бэеын барина, зүб лэ даа. Зай, Исай Калашников, Виктор Носков, Гунга Чимитов, Баир Эрдынеев гэгшэдэмнай хаанахинай бэлэй? Мухар-Шэбэрэй. Зай. Минии сослуживец тэрэ нэгэнь. Аха, зай, сослуживец. Шаралдай. Микрофон руугаа дүтэлөөд һайсар хэлээд байгаарайгты, һа, юутэй. Аха. Ойрхон, ойрхон болоод. Зай, хэды гүрэнүүдтэй манай Орос гүрэн хүршэлөөшэ юм? Хэдээрээ? 18 гүрэн. Аха, зэ. Заһагдаагүй, шэмхэгдээгүй эрэ үхэр. Буха. Буха, сар, шар гэнэ. Сар. Манай. Буха. Заһагдаагүй нөөхи. Буха, буха, буха. Буха гэжэ байна. Зэ, баһа борцовский приём. Глубокий захват гэбэл юун гэжэ хэлэнэб? Хам бариса. Аха, зэ. Барилдааша гэдэг. Гүнзэгы. Хуу гү? Гүнзэгы бариса гү? Диалект, диалект работа. Зэ, манай гүрэндэ хэды, манай гүрэн соомнай хэды сая зон ажаһуунаб? 145 бэлэй гү, 146 бэлэй гү даа. 146. Зэ. Орос гүрэнэй дэбисхэр дээрэ сагай хэды хэмжээ, часовой поясууд бииб? 10. Орос гүрэн дээрэмнай. 17 бэлэй, 11. 18. 11. 11 даа. 11 гэнэ. Хүрэлдэшэхэ гэжэ гү. Хүрэлдэхэтэй болоо. Зэ, Сүбэгтэ, Хиран, Сүхэ, Шарагол һууринууд хаанаб? Хяагта. Зэ, Хяагтаар һайшаа ябаһан байха бэзэ. Яһала ябаа гүт? Ябаа, ябаа. Гараһанһаа хойшо намар болосор тэнжээһэн тэмээнэй түл. Ботогон. Аха, зэ. Морёо аалиханаар ябуулхые юун гэдэг бэлэй? Морёо яагаа гэхэб? Галжуулха. Аха. Галжуулха. Зэ, зэ, зэ. Буряад уран зохёолшодой зэргэдэ 1920 гаран ондо ороһон бэлигтэй бэшээшэ Аполлон Шадаевай тоонто нютаг нэрлэбэл? Боохоной. Боохоной. Аха. Боохоной нютаг. Боохоной. Эрхүүгэй, ха? Зэ. Үндэһэнэй өөрын эрхэ сүлөөтэй захиргаантай засаг түрын автономитой һуури табигшадай нэгэн, арадайнгаа түлөө оролдогшо Элбэг-Доржо Ринчиногой тоонто нютагынь хаанаб? Баргажан нютаг. Баргажан. Баргажанай. Хилаана. Аха. Зэ, шэнгэн юумэ нэгэ амартаһаа нүгөө руунь хэхэдээрээ юун гээд хэлэхэ болоноб? Нэгэ юумэн соо. Юулэхэ, юулэхэ. Аха. Зэ. Хэрэб жаах юм нэхүд. Бэрхэнүүд. Аха. Залуу хүн шагнажа байна, һуража байна. Аха захатанай урда орохо һананагүй залуу хүн. Тиигээд лэ шагнажа һууна бшуу даа, бэрхэ хүн даа. За, бэрхэнүүд булта даа. Ургаһан сэсэг уулын шэмэг. Уулын шэмэг, ухаатай хүн олоной шэмэг. Мүнөөдэрэймнай нааданай шэмэг болохо эрэшүүлдэ алдар соло. Зэ, шэжэ абаһан хойноо энэ хоёрдохи шатынгаа һүүлээр баһа нэгэ хүгжэмтэ забһар хэе. Хүгжэмтэ забһарымнай, ойлгожо байнабди, бидэшни энэ нютаг нютагуудай дуу шагнанабди гэжэ. Мүнөө бидэ Ахын талаһаа «Агалаг номин ахамнай» гэжэ манай нютагаймнай һүлдэ дуун, үгэнь Гунга Чимитовэй, хүгжэмынь Анатолий Андреевэй, шагная. Алтан дэлхэйн аршалагша, амгалан байдал түхеэгшэ, хатуу сагта түшэлгэ, бэрхэтэй сагта тулга, буян дээдэ бурхадһаа заяа залгагша эрэ хүндэ алдар соло. Зэ, мүнөөдэрэйнгөө «Дүрбэн бэрхэ» наадаяа саашань ябуулхамнай. Загарай Аха аймагуудай эрэшүүл талаан бэлигээ харуулжал байна гээшэ, бэрхэнүүд. Гурбадахи шатамнай шадахадаа шанарынь мэдэхэ, шагнахадаа удхыень ойлгохо. Буряад арадай эртэ урда сагһаа ажабайдалда хэрэглэжэ байһан хэрэгсэлнүүдтэй танилсуулха, зар реклама болгон хэлэхэ. За, Загарай, заншалтаараа эхилэе даа, манай ударидахадань. Би мүнөөдэр буряад ёһын, буряад арадай ташуур тухай хөөрхэхэ һанаатайб. Ташуур гээшэмнай буряад-монголой арадта тон удха шанартай зэмсэг. Ташуур гансашье адуу малаа харюулхада хэлэгдэдэг бэшэ, харин тон гүнзэгы нюуса удхатай байха. Ташуур хадаа засаг түрын һүүлдэ болоно. Аза жаргалай түлхюур гэжэ элинсэгүүднай ойлгожо ябаа. Тиигээд эрэ хүнэй мүн эхэнэрэй ташуур гэжэ илгатай байдаг. Эшэньшье олон янзатай байха. Улаан-Баатарта хараа һэм би, ташуурай юугэнь, эшыень юугээр хэнэ. Хониной тагалсагаар, нэгэ харахада зохид, нэгэ гоё байдаг лэ даа. Тиигээд минии нүхэрэмни иимэ ташуурнуудые бэлдэдэг. Мүнөөнэй сагта ташуур юун ха юм даа. Үхэр малаашье хараагүй хадаа гэр бүлэдэ байха ёһотой. Аха. Тиигээд һайн нэгэ хоймортой гү, или гэрээ ороходо нэгэ би гэртээ зүүн талаһаань үүдэндэнь үлгөөд байдаг би ташуураа. Баярлалаа, Шимаевич, харуулагты ташуураа. Дээшэнь үргөөд. Аха. Вот иимэхэн ташуур. Аха. Энэтнай гүнзэгы удхатай. Тиимэ даа. Мүнөөнэй сагта иигээд ташуураа үлгөөд байхада, гэртэмнай шүдхэр юумэн орохогүй гэжэ, вот, хүндэ ойлгуулхада тиимэ байха. Муу юумэн орохогүй. Муу юумэн орохогүй гэжэ. Аха. Һахюуһан болоно, гэрээ һахюуһан. Аха. Вот. Ну, тиигээд лэ хүн һанаархаа һанаан, намда тэрэ нүхэрэймни телефон бии, миниишье телефон бэшээд абагты. 8 924 65 27 115 гээд. Тиигээд бэлдээд үгэхэбди. Дабтагты номероо. 8 924 65 27 115. Баяр Дашинимаевич гээд. Ну, минии Баяр гэхэдэ, малай эмшэн гэхэдэ, эрхэ хэрэг соо хуу таниха намайе. Зэ, зэ, ехэ һонин. Гэртээ, аха, гэртээ иимэ ташууртай болохоёо һанаһан хүн зон танда зугаалжа, иимэ ташуур захиха аргатай байна ха юм даа. Зэ, һайн. Зэ, тиихэдэ хойно дүүрээ даа? Дүүрээ. Зэ, тиихэдэ хойно. Дуу дуулаха һанаатай гүт? Ну, болохо, дуу дуулаха. Аха, болохо. А, дуу дуулахаяа һанаа, дуулагты. Аха. Нүхэртэ яаха гээд. Ой, сейчас. Энэ дуу манай нютагай бэри басаган зохёоһон, Гармаева Сэсэгма Бабасановна гэжэ. Наһаараа манай Самбуевтанай юундэнь бэри болоод ерэһэн, мүнөө уже 70 гаранхай, нютагтахимнай. Совхозто, совхозто. Эрхэ хэрэг дабаата 10 жэл гээд лэ дуу зохёонхой. Ерэһэн эрхэ хэрэгэй ороходоо, элгэмни дууласан байнал даа. Сагаахан хадаяа харахадаа, сэдьхэлни уяраад байнал даа. Сэлгэхэн дабаата ороходоо, сээжэмни үлгэхэн болонол даа. Диндяажан хадаяа харахадаа, далитай болоһондоо байнал даа. Абьяастай арбижалаар ходо ардаа нам хүрэнэл даа. Тэмээтэй хадаяа харахада, тэнюухэн зосомни болонол даа. За, һайн даа, һайн даа, һайн даа. Баир Дашинимаевич, Булад Чимитцыренович хоёрнай Эрхирэг нютагаа Арбижал дабаатаяа зар реклама хэшэбэ гээшэ. Манай нютаг айшалжа ерэгты гэжэ хэлэбэ гээшэт бултанда. За. За, гоё, гоё. Манай нютаг, манай нютаг. Үшөө хэлыш даа. Агаванима Цыдыпдоржиевай дабаатые буусаруу музей ерэжэ харагты. За, гоё даа, иимэ гоё уряа зар рекламатнай тогтоожо абабта. За, тиигээд нэгэл саашаа Аха нютагайнгаа зар реклама баһа энэ уламжалта ажал юун тухай. Манай нютаг ехэ мэдээжэ гээбди, эртэ урда сагһаа нааша арһа шүрбэһэ элдэжэ байһан даа. Тиигээд тэрэ арһан гутал юумэеэ оёжо үмдэхэ, тэрэ арһан сүүмхэеэ мориндо ашаад ябаха, тэрээнишни манай Ахын буряадууд уута гэдэг. Но, энэ байна лэ даа. Иимэ уута. Ой. Энэ үхы наһаараа, үхы наһаараа энээнээ баряад ябадагбди бидэшни энэ уута. Тиигээд энэ ууташни эрьюулгээр эрьюулэгдэжэ элдэгдэһэн. Ахын зон эрьюулгэ хэдэг. Тиигээд эрьюулгэдээ сараа, морёо хүллөөд лэ эрьюулдэг арһаяа. Арһаяа эрьюулжэ эд болгодог. Тиигээд энэ үхэрэй арһан болоно. Үхэрэй арһан. Һарлагай. Һарлагай арһан энэш. Урданай болоно, ха? Урданай, урданай. Энэ һарлагай арһан нэгэшье ниткээр оёгдоогүй, шүрбэһэн һабаар оёгдонхой. Энэ танай өөдэнтнай уута болоно бэзэ? Тиимэ, тиимэ. Ехэ бүхэ. Тиигээд манай Аха нютагта оёдог хүнүүд яһала бии, мүнөөшье оёдог. Бишье өөрөө зориглоо һаа, ошоходоош болохо даа. Тиигээд лэ хазаар гурибал шүдэр тушаагаа хүн хэдэг лэ даа, арһаараа. За, тиимэ дээрэһээ ойлгонобди, энэ уута захихаяа һанаһан хүн. Уута захихаяа һанаһан хүн минии утаһанай, юун, номер 89834298354. За, тиихэдээ энээнтнай танаймнай утаһан 89834298354. За, гэжэ тиигээд танай талаһаа дуудаба, аха юм. Манай талаһаа хэн нэгэ дуу баришаха, аха юм, аха юм даа. За, Галсан Жамсаевич. Нэ. Ахын дуун лэ даа, арадай дуун хуу, малша амитан ябаһан хадаа лэ хуу нютагаа һайн мэдэхэ, тиигээд хаана гол уһан жууржа ерэнэб, тэдэнээ лэ магтажа дуулдаг байгаа гээд даа. Орол хойшоо уралаһан Охол морёол магтанал даа. Ажалшал зоноо харахадаа, амгалан байхадань баярланаб даа. Гоё даа, зэ. Һайн даа, һайн даа, гоё даа, гоё. Юм, за. Үшөө нэгэ юумэ хэлэхэдэ болохо, болохо. Болохо даа, болохо, хэлэгты. Би залуу наһандаа Шэбиид гэжэ голдо байдаг байгааб, һарлыгуудые хаража. Һарлыгуудые хаража байхада майхан соогоо юу хэхэб даа, шүлэг бэшэхэ байгааб. Тиигээд өөрынгөө шүлэгые хэлэжэ үгэхэдэ болохо гү? Болохо даа, уншагты, уншагты. Так, хүхэ тунгалаг Шэбиид голнь хүхюун гоёор миралзан урданаш. Нанайм тунгалаг һайхан Шэбиид голнь туяаран наранда ялалзан урдана. Шааян шууян урдажа хүүеһэн, шараян харилһан горход ниилэнэ. Наһанайм сэнгэлиг Шэбиид гол наранай доогуур харилан урданаш. Гоё даа. Зай, зай, зай. Будда Дугданович, ямар бэрхэ хүн, шүлэгшэ зохёохо, юу, оёхо. Юу бэлэй? Уута оёхо. За, ямар бэрхэ хүн гээшэб, за. Үүмэл хазаар юумэ хуу хэдэг. Ажалша хүн арад зондоо хүндэтэй, хүдэлмэришэ хүн хүн зондоо туһатай гэжэ хэлэе даа. Энэ юунэйнгээ һүүлээр яһала һонихон, гоёхон юумэнүүдые харуулбат. Нээрээшье, энэ буряад зоноймнай али сагһаа, урдын сагһаал хэжэ байһан энэ хэрэгсэл, ажал юумэмнай мүнөөшье болотор энээниие гээгээгүй, алдаагүй саашань ябуулжал байна ха юм бибди даа. Хэһэн зандаа, оёһон зандаа, тиигээд лэ саашань дамжуулһаар зандаал ябажа байнабди даа. За, тиигээд энэ шатаяа дүүргөө хадаа бидэ хүгжэмтэ забһар хэе. Мүнөө хадаа «Минии нютаг» гэжэ дуу шагнахабди. Үгэнь Данзан Дагбаевай, манай Тарбагтай нютагһаа гарбалтай, хүгжэмынь Владлен Пантаевай, Михаил Елбонов, Лариса Егорова хоёр дуулана. Энэмнай «Сагаахан хадам» гэжэ, «Элхихэн голни» гэжэ энэ дуун соо үгэнүүд бии бшуу даа. Энэмнай Загарайн аймаг тухай дуун гээшэ. Шагная даа бултадаа. Бадмахан сэсэг ягаар баруунхан дасан харагдана. Сагдуулхан модон ногоон сагаанхан хадам харагдана. Санаа зүрхэн домоглоо, сасуутай нүхэд һанагдана. Адарай шаян шангаар аршаанхан булаг харагдана. Ардагай турьяан соностоо эдирхэн һанагдана. Эрдэни шулуун ялалзан Элхихэн голни харагдана. Элгэлэн зогсон нурсагда эжымни абам һанагдана. Эжымни абам. Эжымни абам һанагдана. За, хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө гурбадахи шатамнай дүүрэбэ гээшэ. Энэ шатамнай «Ажалша хүн тоотой, ажалгүй хүн шоотой» гэжэ хэлэхээр, мүнөөдэр манай дамжуулгада бултадаа хуу ажалша хүн шоотой, ажал хэдэг бэрхэ зон һуугаад лэ ерээд байна гээшэ. Тиигээд энэ гоё шүлэгөөр дүүргэе энэ шатаяа. Абанар, хүбүүд, ашанар, зээнэр, зээнсэр, сэрэгшэд, эрэ хүнэй һүлдэ хүсэн, элшэгүй шэрэм булад, эсэшэгүй нэрэ солотой, эрэшүүлдэ алдар соло. Мүнөөдэрэйнгөө «Дүрбэн бэрхэ» наадаяа саашань ябуулая даа. Загарай, Аха аймагуудай эрэшүүл хурса ухаан бодолоо харуулхань мүнөө. Зэ, иигэжэ дүрбэдэхи шатамнай. Эритэ зэмсэгэй үзүүр хурса, эдир хүбүүнэй зориг хурса гэһэн дээрэһээ бүлэг бүлэгүүдэй эгээ залуушуул, залуу хүбүүдэй дунда үнгэрхэ урилдаан энэмнай. Тиихэдээ эндэ нэгэ-нэгэ бодолгомжын асуудал үгтэнэ, залуушуулнай һанажа үзөөд, харюугаа үгэнэ. За, тиигээд Загарайһаан захалхамнай. За, эхилэе. Загарайн бүлэгэй эгээ залуунь хэн бэ? Намсарай Чимитцыренович эгээ залуумнай. За, шагнагты даа. Бэлиг ехэтэй уран зохёолшын Дашарабдан Батожабай 1921 – 1997 онуудта ажаһуугаа, хэды дахин жэлээ оруулһан байгаа гээшэб? Тэрэниие тоолоод үзэгты даа. 1921 ондо түрөө, 1977 он болотор байгаа. Хэды жэл? Дүрбэ дахин жэлээ оруулһан болоно даа. Тиимэ. Зүб. Аха, дүрбэ дахин жэлээ оруулаа. Зэ, ямар бэрхэ танай залуу хүбүүн, танай бүлэгэй. Тэрэ дороо харюугаа үгэбэ. Зэ, манай бүлэгэй залуу хүбүүн гэхэдэ, манай Шэмэд хүбүүн байна. Зэ, Шэмэд, шамда иимэ асуудал үгэе. Олондоо хүндэтэй хүгжэм зохёогшо Анатолий Андреев, танина бэзэ, тиимэ гү? Танина, танина. Зэ, Анатолий Андреев 1989 ондо могой жэлдэ Ородой Холбооной Уласай урлалай габьяата ажалтан гэһэн хүндэтэ нэрэ зэргэдэ хүртэхэдөө 48-тай ябаһан байна. Тэрэмнай бэшээд абаа, саарһан хэрэгтэй болохо. 1989 ондо могой жэлдэ. 48-тай ябаһан байна. Энэ бэлигтэн хэды ондо, ямар жэлдэ түрэһэн хүн байнаб? Гээд ябан, һанажа үзыш даа, бүтэбэ дээрээ тооло. Һайсар. 1989 ондо. 48-тай байгаа. 48-тай байгаа. 41 ондо түрэһэн байна. Зэ, тиихэдээ 41 оншни ямар жэл болоноб? 41 могой жэл. Могой жэл. Потому что Брюс Ли 40 ондо гараа, тиигээд юун. Луу жэлтэй. Тиигээд. Ямар жэлтэй гэжэ? Луу жэлтэй Брюс Ли. А, зэ, тиигээд гаргажа. 40, но нэгэ жэл нэмээд лэ. Шинии кумир болоно, тиимэ гү? Но, кумир. Брюс Литэл адли шанга шангатай. Манай буряад хүбүүн болохол даа. Манай Чимит даа? Чимит же? Брюс Ли 40 оной байгаа гэжэ мэдээд ябаһан ши, иимэ туһатай болоо бэшэ гү даа, зэ. Бэрхэш, һайг. Зэ гэжэ, иимэ гоё урилдаагаа дуудаһан хойноо дүрбэдэхи шатамнай дуудаба. Тиигээд баһа нэгэ хүгжэмтэ забһар хэжэ, заахан һайхан дуунуудаа баһа шагнан һууя. Мүнөө бидэ «Арюун һайхан Аха нютаг, хии мориной орон» гэжэ шэнэ дуу, Аха нютаг тухаймнай шэнэ дуу мүндэлһэн. Энэ Буряад ФМ радио дээрэ юу, презентаци юумэ хэһэн байхабди. Ехэ һайхан клип гараһан энэ урда жэлдэ. Тиихэдээрээ энэ дуунай үгыень Энгельсина Гармаева бэшэһэн. Тиихэдээ хүгжэмынь Пүрбэ Дамиранов. Тиигээд энэ һайхан дуу шагная, опера болон баледэй театрай гол дуушад дуулана, шагная. Эртын сагай шэдиие шэнгэһэн, элшэтэй, хүсэтэй мундарганууд. Эрын солые магтаһан, Дээдэтэн дуулажа, зол-жаргалын хии мори дуудана. Арбан зүгэй гурбан сагай бурхад, хаан ехэ сахюусатай улаанууд. Хамаг зоноо аршаалан хамгаалжа, харуу шадамтай сахин зогсоно. Дарагтын номин туяа, Наян-Наваа нютаг холын һэбшээн. Монгол орон арюун алтан гэрэл, Байгал далайн буряад орон номгон. Зай, хүндэтэ манай радио шагнагшад, хүндэтэ манай эрэшүүл, наадаяа саашань ябуулая. Табадахи шатамнай эхилхэнь гээшэ: олоной хэлсэһэн газаагуур ошохогүй, онолон харбаһан хазагай ошохогүй. Сагаалхын баяр, бүгэдэнэй һайндэр, нютаг нугын бүһэтэйшүүлэй эрхилдэг заншалнууд, ёһололнууд тухай 3 минута, 4 минутын соо хөөрэхэт. Нютаг нютагай нохой ондоогоор хусадаг, нютаг нютагай ёһо заншал ондоо байдаг гээшэ ааб даа. Тиигээд бидэ эхилэел даа, Загарайн аймагһаа эхилэе, аха захатанһаа даа, хэн, Сэбэгдоржо Лигбеевич, хөөрыт даа. Манай Загарайн аймагта минии багаһаа, би ородой юумэ хэлэхэгүй, өөрынгөө үхибүүн ябаһанаа хэлэхэб. 60-аад ондо манай 6-тай, 7-той ябахада, Эрхирэг, Дабаата, Арбижал нютагуудаар Сагаалган ехэ болодог байгаа. Арай мүнөөнэй Сагаалганһаа жэшээгүй ехэ болодог байгаа лэ даа. Манайхиншни конфет Сагаалганай урда тээ мэшээгээр суглуулдаг байгаа. Магазинһаа абаха, тэрэ получкамнай, аба эжыдэмнай бага байгаа ха юм даа. Тиихэдэнь тэрэ хэдэн һарын урда тээ хадагалаад лэ, ханза соогоо холо үхибүүд тэндээ абахагүйн түлөө хадагалагша юм. Би тэрэниие һайн мэдэдэг бэри. Харагшамди. Тиигээд архи нэгэ ханза абадаггүй байгаа. Ханза соошни 20 шэл ха юм даа, хахад литр. Тэрэшье хүрэхэгүй байгаа. Тиигээд лэ тэрэ мяха шүлөө бэлдээбди, тиигээд хүшөөһэн юугээ лэ хуу сагаан эдеэгээ бэлдэхэдэ, арай амаргүй ехээр бэлдэдэг байгаа лэ даа, манай багада. Тиигээд дүгжүүбэ гэжэ мүнөө гээд лэ хуу Сагаалганда ошоно ха юм даа. Тэрэ минии 6-тай, 7-той байхада, 60 он, 61 онууд лэ энэ Улаан-Үдэдэ дасангууд гэжэ байгаагүй. Ивалгын дасан. Ивалгын дасан манайхин наһатайшуул ошодог байгаа. Тэрэ Сагаалганай хуралда ошоод лэ, Ивалгын дасанда хуу танил ламатай хонон, хэды хонон лэ ошоод лэ, тэрэ хуралда һууха. Тиихэдэнь манай аба жолоошон байгаа хадаа нютагайнгаа зонуудаар ошолдодог, ошоходонь тэрэ бэеэ аршадаг тэрэ. Мүнөө аршаад тэрэ дүгжүүбэ гэнэ гүбди даа. Манайхин тэрэ бүдөө ургада нэгэ газеэдэ саарһаар гаршаад, эльгээдэг, хүн хүн эльгээхэ, үгы хүн тиигээд лэ дүгжүүбэ гэжэ ошодогшье байгааб даа, олонхинь лэ. Тиигээд тэрэ бүтүү үдэр болоходонь, бүтүү үдэр гээшэмнай үхибүүд сагаалдаг үдэр байгаа. Бүтүү үдэртэ үхибүүд сагаалаад лэ, үхибүүднай ехэ Сагаалганда нэгэ шэнэдэ хоёр үдэр сагаалха. Тиихэдээрээ бидэ туулмаг зүүнхэй ябадаг байгаабди. Иигээд лэ хүзүүндээ туулмаг оёнхой, хармаан соо багтахагүй. Тиигээд лэ Таһархай нютагаараа дүүрэн сагаалаад лэ, Зүүлжэ гушад гэжэ фермэ байгаа. Тэрэ фермээр сагаалаад лэ Нарин-Шэбэр нютаг орохобди. Мүнөө Арбижал гэнэбди. Нарин-Шэбэр нютагаар дүүрэн сагаалхабди. Тиигээд лэ айлда орохобди даа. Тиигээд Баруун Бэедэ тэрэ манай Таһархай нютагта үсөөн айл байгаа, 20-ёод айл. Тиигээд лэ бидэшни үхибүүд лэ Зүүлжэ ехэ нютаг Нарин-Шэбэр дарадаг байгаабди даа. Тиигээд лэ тэндэ дүүрэн сагаалхабди. Хоёр үдэр. Тиигээд конфет гээшэмнай тэрэ элдэбын янзын байгаа. Хоморшье саг байгаа һаа, элдэбын яаха абаха. Һабаа сахар гэжэ нэгэ гонзогор карандаш шэнги байдаг байгаа. Һабаа сахар гээд лэ. Сагаан сахар, ородой һаяндань Мухар-Шэбэрэй хүн хэлээ һэн, сагаан сахар гээд песок адхаар үгэдэг байгаа гэжэ. Тэрэтнай дайнай үеын саг байгаа ёһотой даа. Тэрэ 60-аад ондошье үгы байгаабди. Хуу конфет, шоколадный конфет юумэ хуу байгаа. Тиигээд лэ ехэ Сагаалганда эрэ зон сагаалха. Тэрэшни хубаатай байдаг ба тэрэ сагта. Эхэнэрэй Сагаалган гээшэнь хоёр шэнэдэ. А нэгэ шэнэдэ эрэ зон сагаалдаг гэдэг байгаа, үхибүүдтэй хамта. Тиигээд манай нютагааршни тэрэ үетэн үетэнөөрөө хамта компани сагаалдаг байгаа. Томо зон. Тиигээд лэ айл айлаар лэ хуу дүүрэн олон сагаалха тэрэ үетэн үетэнөөрөө лэ. Тиигээд бүхы айлда ородог байгаа юм ааб даа. Тиигээд тэрэ хоёр үдэрөөр соогоо хэн орохоб даа, тэрэ Сагаан һара, һара гээд лэ хэдэн үдэр лэ Сагаалган ехэ болодог байгаа лэ даа. Тиигээд тэрэ ханзаар, яашьегаар дүүрэн архишни хүрэхэгүй, заримдаа хүн архидашье магазин ошохо саг гараха, тэрэ ехэл сагаалдаг байгаа лэ даа. Тиигээд Сагаалганай урда тэрэ сагташни хии мори хиидхэхэ, Ивалгын дасан ошожо хии мори абадаггүй байгаа юм даа. нютаг бүхэндэ, манай нютагуудаар, ондоо нютаг бү мэдээ, манай нютагта хуу айл нютаг бүхэндэ бар байдаг байгаа. Бүри бүд юунһээ абаад лэ, магазинһаа бүд абаад лэ, айлда хии морёо даруулдаг байгаа. Би тиигээд бага байгаад һанадагби, манай абга, абымни абга, 70-аад гаратай үбгэжөөл байгаа. Тэрэ революциин урда үшөө 16-17 оноор Архангельскээр тэрэ тыловой ажал юумээр ябаһан. Тэрэ хэлэхэ: «Зай, сүмсэл хадаяа гарая даа», — гээд лэ, сүмсэлөө гаража, угайнгаа обоодо тэрэ. Но урданай зоншни уг угаараа байһан байха юм даа, революциин урда. Тиихэдээ манай угай обоо сүмсэл байна. Тиигээд тэрэ угайнгаа обоодо гарая гээд тэрэ абга гарахадань бидэ 10-аатай хүбүүд дагсалдаад лэ хии мори хиидхэлсэһэн юм даа. Но тиигээд лэ баян хада хадаа гаража хии мори хиидхэхэш. Тиигээд лэ ехэ сагаалдаг байгаал даа. А совхоздо би жолоошон ябаха дээрэмни, совхозой директор би гээд һанадагби. Завгар байха, тиихэдэнь хэлэхэ: «Буряад шофёрнуудые путёвка бү үгэгты, линидэ бү гаргагты», — гэхэ. Тиихэдээрнь тэрэ совхозой жолоошон буряад шофёрнуудые ингэн гэһэн, Эрхиргэй совхозой жолоошон 90 процентэнь ганса буряад байха юм даа. Ород гэжэ үгы. Үсөөхэн байгаашье үсөөн. Тиигээд лэ тэрэ 50, 60, 50-яад шофёрнууд соошни тэрэ 50-янь почти хуу буряад байха, тиигээд лэ хашхараан байха даа тэрэ, бү сагаалагты, жолоошон архидаха гээд лэ. Но тэрэ һанаад үзэхэдэ, коммунист парти байгаашье һаа, 60-70-аад онуудта манай Загарайн аймагай нютагууд, би өөрөө тэрэ Шэнэ Буса, Хара Шэбэр, Асагад нютагуудаар Хүндэлгэшье, Андираашье хуу ябаһан би. Тэрэ Андиран нютаг, Доодо Гол нютагаар хуу ябааб, Загарайн аймагайнгаа. Тэрэ Нарин, Дархитааршье ябаһан би. Тиихэдээрээ горхонойшье буряадууд хуу яадаг байгаа, тэрэ амар үеыхээ сагаалдаг байгаа. Арай. Тиигээд тэрэ Ивалгын дасанда, тэрэ Сагаалганай хуралда би ошолдоһоншье байдагби. Тиихэдээ һанахадашни хурал ехэ хурадаг байха юм даа. Тиигээд дасандашни ламанар дуталдадаг байгаа. Мүнөөнэй штат лэ олон дасан бэшэ хадаа, нэгэ дасаншье һаа ламанар дуталдахадань, манай нютагай үбгэжөөлнүүд тэрэ дасанда тэрэ урданай ламанууд ябаһан, тэрэ репресси юумэһээ хамаалганда хүртөөгүй, ну, сүлэлгэдэ ябаагүй, колхоз, совхоздо хүдэлһэн, дайндашье ябаһан, тэрэ манай Шулуутайн дасан, тэрэ Агван Доржиевай тоонто Хара Шэбэрэй Шулуутайн дасанай ламанар амиды байдаг байгаа. Тиигээд минии түрэлэй тэрэ Балдан дядя гэжэ байгаа. Шулуутайн дасанай лама ябаһан. Тиигээд лэ тэрэ Ивалгын дасанда иимэ хуралда һууха. Тиигээд бидэ түрэл хадаа һурахабди һүүлдэнь. Хаяа 100 граммаар баридаг, яадаг байгаа ха юм даа. Тиигээд һурахаш: «Та архи уунат, баринат, совхоздо хүдэлнэт, хайшан гээд тэрэ ламанууд соо һуугаад, тэрэ хуралда хурал уншажа һууна гээшэбта?» гэхэдэнь: «Өө, бишни Шулуутайн дасанда лама һууһан гээбди», — гэжэ хэлэгшэн. Тэрэ абга хөөрэгшэн тэрэ. Энэ Балдан Шулуутайн дасанда лама ябаһан, тэрэ бүхэ барилдаашан гээд тэрэ дасандашье барилдадаг байха юм даа. Тиихэдэнь тэрээндэшье хабаададаг, тиимэ барилдааша лама байгаа гэжэ хэлэгшэн тэрэ. Тиигээд тэрэ номоо сээжэлдэжэ хиин шэнги һайн уншадаг байгаа лэ даа. Но. Тиигээд лэ бидэшни үхибүүд сагаалхадаа, мүнөө һананаб, Арбижалайнгаа клуб соо конфедээр шэдэлсэжэ байһан тэрэ. Орой 300, 400 конфет дүүрэн суглуулжанхай тэрэ үхибүүд лэ кино хаража байхадаа бэе бэеэ конфедээр шэдэлсэжэ наадажа, тэрэ клубай, завклубта хорюулгажа байгшаа лэ даа. Иигээд лэ Сагаалгамнай ехэ һайн үнгэрдэг байгаа лэ даа. Но. Тиимэ хоморшье һаань, танай нютагаархид ехэл бэлдэдэг байгаа юм даа. Хии морёо хиидхээд лэ. Хүн зоноо огтоод лэ. Архи, тамхи хуу бэлдэхэ. Хуу бэлдэхэ. Конфет юумэ бэлдэхэ даа. Юумэн, юун, шоколад гэжэ байна бидэ худалаар, энэ юун бэлэй даа. Колбаса. Колбаса хомор байдаг байгаа. Арай магазинда абаха гэхэдэш колбаса байхагүй. Тиихэдэнь манайхин аяар Петровска завод юумэ ошоходоо, али һаа леспромхозой ородой магазинууд баян байдаг байха юм даа. Тиихэдэнь ошожо тэндэһээ колбаса асарха даа, тиимэл саг байгаа лэ даа. Но. Но, нэмэхэн хэлыт даа. Эрхириг дабаатаар, Бижэл гээшэмнай городой хажууда байна ха юм даа, хотын хажууда байна. Тиигээ хадаа ямаршье сагта энэ нютагуудта байһан зон һайн байдаг байгаа. Иигээд хараад үзэхэдэ. Дайнайшье сагта һайн байгаа, Улаан Эрхириг колхоз-миллионер байгаа ха юм даа, Санжиев Дампил Цыденович түрүүлэгшэтэй. Ехэл тиимэ юун, баян һайн газар лэ байгаа гэжэ хэлэхээр байна. Ямаршье сагта хүн зобоогүй, зүдэрөөгүй. Саашань таанадууд нэмэхэ һаа, хэн, аха. Болот Чимитцыренович, нэмэхэ юумэнэй байгаа, хэлыт даа. Танай баһа үетнай, энэтнай 60-аад ондо сагаалһан байгаа хүүгэд байха даа. Таамнай хэды ондо сагаалһан болонот? Бидэ сагаалхадаа баһа 70-аад онуудаар, 75 ондо. Аха. Тэрэ багтал даа. Аха. Но, тиимэ, манай сагаалхадал баһал хуу тэрэ хампеэд лэ сололхо юутэй байгаабди. Ехэ хүн нээрээ манай мүнөө һанахада, Арьбажалдашнай хампеэд юумэ ехээр абаад лэ байдаг байгаа лэ даа нээрээ. Хоёр үдэр ябахаш. Хампеэдээ сололхо, бариха. Тэрэ нээрээ архи юумэ илха. Үхибүүд олон ябадаг байгаа. Но мүнөө жэлдэ тоже олон үхибүүд ябаа. Арьбажалда ябаа гү? Арьбажалда ябаа. 40-өөд гаран үхибүүд ябаа. Аа, ши, болоо юм даа. Хоёр үдэр ябаа. Аха. Но хампеэдээ сололходоо ехэ, ехэ. Аха. На. Аха, за. Асуудал һурахада болохо гү? Болохо, болохо, болохо. Бүдүү үдэр үхибүүдээ юунһээ сагаалган танда? А мүнөө шиир сагаалаашье юм гү үхибүүд? А мүнөө манда бүдүү үдэртэ сагаалдаг. Сагаална. Сагаалдаг, аха. Манай нютагта сагаалдаг. Бидэ бүтэсэрөө. Тиигээд манай, но Эрхириг, юуншни, хотын хажууда байхадаа, манайшни дэнтэй, сэнтэй гээд олон ород хүүгэд бии. Тиигээд олон ород хүүгэднай, ой, жэгтэйгээр ябадаг. Юу, целлофан пакет соо баринхай гээд лэ. Иимэнүүд ябахадаа, нэгэ 6-тай, 5-тайнууд нюһаа унжалганхай лэ, хампеэд соголжо ябаха. Үдэрэй хүүгэд ябахадаа. Шүүреэлээ хэлэхэ. Аха. Ой, ямар һонин юм. Нэмэхэ һанаатай баһа. Нэмэхэ. Аха. 75 ондо, ну, вот, албатай байхадаа, или 70 гаран ондо багшанарнай хэлэхэ, совет засаг байгаа ха юм даа. Басагаалагты гэхэ. Баригдаад, линейкэдэ гарахада, харахада, багшанарнай хуу буряад тиигээд, Эрхиригтэмнай. Үдэшэлэн или үглөөгүүр эртэ харанхы байхадань, эжынэртээ хэлэхэш, 6 часта бодхоогооройгты, сагаалхабди. Хуу хүршэнүүдтээ гүйлдэхэбди. Сагаалаад лэ һургуулида ошохобди. Һургуулиин һүүлдэ үгэлдөө сагаалган соо 5-6 часта уже харанхы болоод байна гээб даа. Аха. Харанхы болгоогоод лэ баһа сагаалшахабди. Сагаалхадаа харахадаш, багшанарнай сагаалжа ябаха баһа. Да, зэ. Но мүнөөнэй сагташье саг ондоо болонхой. Аха. Һонин үхибүүд, вот, бүтүү үдэртэ үхибүүд сагаалха. Эсэнтэй, дэнтэй олон гэнэ гээб даа. Аха. Ород үхибүүд ябаха, ороходоо малгайгаа тайлаад лэ, «Сайн байна уу?» гэхэ. Аха, тиихэдээ зохид байна, ород үхибүүн «Сайн байна». Тиигээд гасаалхаш даа. «Зэ, ошожо бурханда мүргэ» гэхэ. Шадахаш, шадахашгүй, «А где Бог-то?» гэжэ байна. Но мүргэхэ. Тиигээд лэ юу хөөрэ гэхэшни. Шүлэг юумэ хөөрэ, дуу дуулагты гэхэ. Би үхибүүдые гасаалха дуртай. Тиигээд лэ, тиигээд лэ хампеэд үгэхэш. Лэ, заримашуулда хэлэхэш, нэгэ томошог, долоодохи, наймадахи, юһэдэхи классай үхибүүд ябаха. Зүүн гараан барихагты гэжэ. Заримашуул урдаһааш гасаалжаха. «Оо, болохо гү, хэгты» гэжэ байна. Но тиимэ. Но һонин лэ даа. Би үшөө нэмэхэ һанаа. Нэмэгты, нэмэгты. Тэрэ юун гэхэ юм даа. Тэрэ манай баабаймнай амиды байгаа. Тиигээд би 6-тай, 7-тай, но, баганууд байхадамнай бурхан дэлгээдэг байгаа. Тэрэ Арьяа Баала бурхан байгаа юм, нэгэ шабараар хэнхэй юм гү, юун юм тэрэ юм. Иигээд нэгэ няһалһан шэнги, няһалһан, тоомоо бута харагты, няһалха гэдэг байгаа тэрэ Арьяа Баала бурхан. Тиигээд тэрэмнай, тэрэ мүнөө ородоор танка гэдэг, тэрэ бурхануудай оройнхой байдаг гээб даа. Хэдэн бурхануушаа гээд лэ бурханаа дэлгээдэг байгаа. Бурханаа дэлгээгээд лэ тэрэ табаг табихада, тэрэ зула бадарааха, тиигээд тэрэ орооһон байдаг байгаа. Тэрэ иимэ табаг соо орооһон байхадань, жэл бүхэндэ тэрэ орооһо нэмэхэ, зэд нэмэдэг байгаа. Зэд нэмэхэ дээрээ бидэ тэрэниие хуу урбуулжа харахабди. Хаанай үеын зэдүүд дүүрэн байдаг байгаа. Тэрэ 1800 хэды оной юм бэ, зэдүүд гээд байха. Тиигээд лэ тэрэ жэл бүхэндэ орооһо нэмэхэ нэгэ багаха, нэгэ зэд нэмэдэг байгаа. Тэрэ ородой революциин урда ехэ зон байгаа ха юм даа тэдэмнай. Дайнай үеын бэшэ, үшөө революциин ортойхи. Манай баабай 1883 оной байгаа. Тиихэдээ, но, ородоор дедушка мүнөө гээшэб даа, буряадаараа баабай. Тиигээд тэрэ баабаймнай хэлэхэ, зэ, өөрөө номтой байдаг байгаа. Юун гэжэ номынь мэдэнэгүйб, тиигээд тэрэ номоо уншаха. Тиигээд лэ номоороо Сагаалганда уншаад лэ тэрэ адислаха. Би заримдаа тэрэ адислахадань һалаабша табяад тэрьелхэб, тэрэ баһа адислахадаа сохино гэжэ һанана ха юм шуу даа. Намайе толгоороо ехэ ерээ адислуулха гэжэ иигэжэ байгша һэн. Тэрэ ородой, тэрэ революциин ортойхи байһан зомнай хуу хуушан монгол бэшэгтэй байгаа ха юм даа. Хуу ном мэдэхэ тэрэ. Үбгэжэл бүхэндэ хуу тэрэ ном, бурханай ном гэдэг байгаа. Тэрэ өөдөө уншадаг байгаа гэртээ. Зэ, һонин, һонин ехэ. За, һайн даа. Аха, за, мүнөө, мүнөө, аха. Тиигээд тэрэ, но, Чимит хүбүүн һуранаб даа, тэрэ бүтүү үдэр сагаалдаг гэжэ. Тиигээд бүтүү үдэртнай, но, ши ганса үхибүүд сагаалдаг бэшэ, тэрэ бүтүү үдэрэй үглөөгүүр эртэ бурханаа дэлгээдэгбди. Би эжы баабайн бурхан, бага хүбүүниинь хадаа өөртөө абаад ябадаг, гэртэм байдаг, тэрэнээ баһа тэрэ сэбэрлэхэ, барихаш, тэрэ, тиигээд иимэ юун соо, гунгарбаа соо байдаг, хуушанаар хаанхай, тэрэниие тайлажа, тэрэ наашань нэгэ жаахан гаргахаш тэрэ. Тиигээд тэрэ, но, маамни, эжы юумэнүүдни, абамнай, ахаймни хажуудань байна, хаана. Абамнай манай жаа байхада набаршан, тиигээд тэрэ эрэ хүн үгы хадань, тиигээд һамгадууд өөдөө яагаа юм даа, бурхан юумэ дэлгээхэ. Тиигээд мүнөө болоходонь би тэрэ өөрөө гэртэм байна хадань бодоод, эжы юунүүднай тэрэ бүтүү үдэр үглөөгүүр эртэ тэрэнээ дэлгээгээд, тэрэнээ гэжэ, но, бурханаа дэлгээгээд байгты, юундэб гэхэдэ тэрэ үхибүүд, но, сагаалжа ерэхэдэнь бурханаа дэлгээнхэй байха ёһотой гэжэ, но, тиимэ юутэйл даа, но, заабаритайбди. Тиигээд тэрэниие хуу дамжуулаад лэ, хуу тэрэ юун гэдэг бэ даа, тэрэ манай юун таһарагдаагүй. Ёһо заншал, аха, тэрэнээ хуу баряад байдагбди. Һайн даа. За, һайн даа. Би үшөө нэмэхэ һананаб. За, нэмэхэ. Болохо гү, аха? Болохо. Бидэ мүнөө Намсарай хэлэнэ гээб даа, үглөөгүүр 6 часта гэжэ. Тиихэдэнь манай Эрхиргэй зон, Эрхиргэймнай хойто Сагаан хадын хүгшэмжэ хада ууламнай байна, ехэ обоотой. Тиихэдэ би түрүүн армиин ордоо ойлгодоггүйб. Армиһаа ерээд байхадамни гэнтэ гээд абажа, мамамнай маниишни эртэ бодхооно ха юм даа. Тиигээд бодхоогоод байхадань Сагаан хадын оройдо 6 саг болоогүй дээрээ ехэ гал түлэнхэй байха. Тиигээд би һанадаг байгааб, нэгэ үрдижэл гарахал байна гэжэ. Тиигээд нэгэшье түрүүн гаража үзөөгүйб, но нэгэл дахин гарахадамни хоёр хүн ородон байгаа. Тэрэ нэгэ Бальжуухай гэжэ дедушка, танай Баяр хүршэ, аха. Тиихэдэнь Дүгэр дядя гэжэ Мүнхүев. Тэрэ хоёр үбгэжөөлнүүд минии урда гарашанхай, тэрэ ехээр гал, тэрэ шулуугаар гээд хорёолонхой, тэрэ үншүү табидаг ха юм даа. Тиихэдэнь тэрэ ехэ гал яанхай, түлөө яанхай, тэдэ 6 сагта Эрхиргэһээ хойшоо гээд харахада, Сагаан хадын оройдо мүнөө гээд лэ, би үглөөгүүр газар мүнөө Сагаалганда хүншүү табихадаа, хойшоо харахадамни Сагаан хадын оройдо арай нөөхил галнай носожо байхадань ехэ гоё байгаа һэн. Досоо гоё болоно, тиимэ гү, аха? Досоо гоё байна, аха. Нютагаймнай хадын оройдо хүншүү табигдажа, гал носожо байхадань, Сагаан һара угтажа байхадань һайн. За, Загарайн аймагай Эрхирэг нютагай, Дабаата нютагай, Арбижал нютагай манай эрэшүүл гээшэмнай ёһо заншалаа алдаагүй байна ха юм даа. Иимэл ёһо заншалтай байһан даа гээд, саашаа гээд лэ хүүгэдтээ баһа дамжажа һургаха надо, хэрэгтэй хүүгэд үшөө гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд тэрэ Сагаалган юун тухай хөөрэлдөө хадаа нэгэ обоо тухай нэгэ хоёр үгэ хэлэхэ һанаа. За, хэлэгты. Би нэгэ хүнтэй хөөрэлдэхэдэмни хэлээ һэн. Би аймаг юумэшье хэлэхэгүйб, но хэлэнэ: би обоодо ошохо гэжэ байнаб, суббота болоо гэнэ. Үдэр гаргаабди гэнэ. Тиихэдэнь би һуранаб, обоотнай суббота юундэ болохо, үдэр юундэ гаргана, обоомнай түрэ хорин бэшэ ха юм даа гэхэдэмни хэлэнэ: үгы, бидэшни тэрэ ажалай амархууд дээрэ энэ тэрэ гээд лэ баһа хэлэнэ ха юм даа. Тиихэдэнь би хэлэнэб, обоомнай хүн хүбүүнэйнгээ һамгаб хадаа үдэр гаргадаг ха юм даа гэнэб. 60-тай болоод, юбилей хэхэдээ баһа үдэр гаргана. Но обоодо үдэр гаргадаггүйл даа гэжэ би хэлэнэб. Тиихэдэнь ши ямар нютагайбта гэнэ. Би хэлэнэб, би Эрхиргэйб гэнэб. Арбижал нютагайб. Манай нютагта обоодо үдэр гаргадаггүй гэнэ. Ородой сагһаа манда тэрэ үдэртөө хоёр дахи обоо тахинабди, монгол һарын 5 шэнэдэ, зоной түрүүшын һарада. И зоной хоёрдохи һарада, монгол һарын 13-да манай нютагта лама санаартан дасанда ошохо үдэр эрэдэггүй. Лама санаартаниие залаад, оншолго хүлэдэг. Аха, вот тэрээн тухай хэлэхэ һанал. Эндэ үшөө нэмэжэ хэлэхээр байна. Танай нютагта баһа тэрэ шэнын 5-да яадаг гэнэ, аха? Обоо тахидаг, эртэ урда сагһаа сахидаг байгаа гэжэ, тиимэ заншалтай байгаа гэжэ. Тиигээд бүхы Буряад орондо тэрэл сагта обоонуудые тахидаг газарнууд баһа байгаа ёһотой. Тиимэ гү? Тиигээд мүнөө гээд һанаад үзэхэдэ, энэ нютаг бүхэндэ шэнын 5-да обоогоо тахижа байгаа һаамнай, энэмнай ехэ ган гасуур болохогүй байгаа гэжэ һанахаар байна. Бултадаа гээд лэ сугтаа гараад лэ бүхы Буряад ороной аймаг бүхэнэй обоо тахидаг газарта хуу ёһо заншалаараа байгаа һаа даа, тэрэ сагтаал гараад лэ, тэрэ үдэртөө гараад лэ обоогоо тахижа байгаа һаамнай, иимэ ган юухэн болохогүй байгаа гэжэ һанахаар байна. Юундэб гэхэдэ гү, нэгэ хүндэ ерэнэ гү, үгы гү гэжэ тааруулжа байха ёһогүй юм даа. Аргатай хүн ерэхэ, үгы хүн үгы. Тиигээд лэ тэрэ, жэшээнь, зоной түрүүшын һарын, монгол һарын 5 шэнэдэ обоогоо тахихада ямаршье үдэр дайралдаг. Понедельникшье байг, амаралташье байг, ерэхэ хүн ерэхэ, тахиха хүн тахиха. Аха, аргатай хүн, үгы хүн юумэ эльгээхэ. Аха. Саашадаа иигээд лэ энээнээ баһа баримталаад лэ, саашань гээд лэ танай нютагаар тэрэл сагта обоогоо тахижа байг лэ гэжэ хэлэхэ байнабди, залуушуулдаа һургаха, залуушуулдаа хэлэхэ ёһотой гээшэ ааб даа таанадууд. Аха, за. Тиимэ даа. За, ехэ һонин хөөрөө шагнабабди, ехэшье һонин дурсалганууд, энэ олон һонин шэнэ юумэнүүдые дуулабабди. За, тиигээд мүнөө үгэеэ Ахынгаа аймагай түлөөлэгшэдтэ үгэе. Аха, Галсан Жамсаевич, захалта даа. За. Юун гэжэ хэлэхэб гэхэдэ, манай Ахын район эгээ холо гээб даа. Тиигээшье всё равно, минии һанахада, абынгаа хэлэһэниие һанаад ябаха юм гү, ахадышни хуу дасантай, дасан юумэтэй байгаа, хуу мүргэдэг яадаг, хуу энэ Сагаалган юудээ хуу хэдэг байгаа ха юм. Тиигээд энэ гүрэмнай хасажа болюулаад байхадань, эдэшни хуу нюусагаар гэр бүлэ шадалтай, шадаха, но мэдэхэ хүнүүд лэ хуу Сагаалгаяа хэдэг байгаа лэ даа. Би һанахадал, баабайе һанахадамни лэ, үглөөгүүр лэ бодоод лэ, тэрэ, юу, Сагаан һара угтахадаа лэ бодоод лэ, хуу бэлдээд лэ, түргөөр хэхэеэ һанаха, хүнүүдые хараагүй байхада. Тиигээд үүрсэжэ байха гэжэ юм байха юм даа, тэдэшни сагаан болоходонь гараа иигээд хараха. Гарынгаа зураг харагдахада, эдэшни һангаа табидаг байгаа. Һангаа табяад, хуу бурхандаа мүргөөд, эдеэгээ табяад, сэржэмээ үргөөд лэ, хуу түүнэй һүүлдэл Сагаалганда хуу аха захашье орожо ерэхэ, наһатай хүнүүд урид, хуу эрэшүүл урид орожо ерэхэ, хуу байгаа бэ, ахадашье основном хуу сагаан эдеэн. Сагаан хүүрэнгэһээнь абаад лэ, наарсаһаань абаад лэ, хуу зутараан сай, юудэ, зөөхэйгэ, основном хуу зөөхэйгэ тогоороо талха хайраад лэ, зөөхэйгэ шанаад лэ. Ну. Тиигээд лэ хуу ерэхэ хүнүүд лэ хуу ерээд лэ, тиигээд ахадашье үбһэн хатаад лэ, түргөөр лэ, нэгэ үдэрөөр лэ хуу айлшадшни ороод гараха лэ даа. Үхибүүд, тандал тиигээд буряадууд лэ хуу адли адли байна лэ даа. Хуу иигээд лэ үхибүүдтэ гүйлдөөд лэ, хуу конфет, печенье лэ абаад, суглуулаад лэ, кармандаа хээд лэ, баяртай юм даа, ошоо юм даа. А томо зонуудшье өөдөө хайшан гээд сагаална. Сагаалаад, эдэшни байжа байхагүй, хуу үхэр малтай хүнүүд, ажалтай хүнүүд хуу ажалдаа ябаад лэ, нэгэ үдэрөөр лэ хуу бүтөөд лэ байдаг байгаа лэ даа. Түүниишни балай тиижэ юундэ хорюулта байһан гэхэдэ, тиигээд тугаар хэлэнэ гээб даа. Тиимэ засагамнай тиимэ байгаа гээб даа. Тиигээд минии Баабаймни энэ Ахада ошохын урда, 33 он болосор өөрөө хубарга ябаһан хүн. Хубарга ябаһан хүн. Тиигээд хубарга ябахадань, һайнаар лэ һурадаг байһан бэшэ гү. Тиигээд Москвада ошожо һураһан. Москвада һураад, нэгэ жэл тэрэ Севердэ хүдэлөө. Тиигээд энэ Северһээнь ерээд, Иркутск ерээд, Ахада ошожо хүдэлөө. Ахада ошожо хүдэлхэдөө лэ, юугээ, геодезист байгаа. Тиигээд жэл хүдэлөөд лэ Ахаһаа тээ манай эжыемнай абаа гээб даа олжо. Залуу байгаа эжымни тээ гурбадахи класс дүүргэһэн хүн, багшалжа ябаа. Гурбадахи класс. Тиигээд тэндэһээнь сразу абамни Түнхэнэй гарбалтай. Тиигээд Түнхэндөө ерээд, жэл соо ерээд байгаа. Ерээд байхадаа энэ тэрэ институт дүүргэһэн хүн, энэ сельхозинститутта затахани годичный быстро дүүргээд, дахяад гэдэргээ ошоод лэ Ахадаа бүхы наһаараа хүдэлһэн, энэ хуу мал дээрэ ябаһан лэ даа. Тиигээд мүнөө юун гэхэб гэхэдэ, вообще энэ үхибүүдтэ, залуушуулда бидэ хэды хэлэжэ байдаг гээбди. Буряад хүн хадаа заншалаа мартангүй. Хуу бурхан юудээ хайшан гээд хуу мэдээд ябаха хэрэгтэй энэ. Хөөрэжэл үгэжэ ябаа байбал, эдэш мэдэнэгүй ха юм тээ. Холын район хадаа хэн ошожо хөөрэжэ яажа байха юм. Мүнөө ошоо ламанууд бии боложо, дасан юудээ, эндээ ябаха болонхой, тиигээд хуу. Дасан юумэ хэрэгтэй. Тиигээд тэрэ һангаа табихадаа манайшни ехэ түргэ түргэн табидаг байгаа. Ангуушан хүнүүд агнуурдаа гарахадаа табиха. Малша хүнүүд тэрэ зүүхэдээ, үбэлзөөнһөө зуһалан гарахадаа баһа табиха, яаха, гэдэргээ гарахадаа, тиигээд лэ хуу юумэ шэнэлхэдээ лэ һангаа лэ табидаг лэ даа. Ахада. Хэн шүүгөө? Но. Мандажа Ахада һан гээд табиха. Ахадаш тиихэ юм лэ даа. Һан табидаг. Һан гээд лэ. Һан. Тээ, ошоо энэ һан гэжэ үгэшни минии хэн нэгэ хүн хэлэһэн даа, Монголдо ябахада. Энэшни, энэ Саян хадын монголнууд тиижэ хэлэдэг гэжэ. Нэгэ солоохотой хадаа тээ һурана гээшэ даа, юунэй тиигээд тиижэ хэлэбэш даа, һан табина. Тиихэдэ тэрэ монгол хүн намда тиижэ хэлээ. Тиигээд мүнөө энэ танда хөөрэжэ үгэхэдөө, тиижэ һан гээд лэ хэлэнэ. Та ондоогоор, манда бидэ ойлгожол байнабди, һан гэжэ ойлгожол байнабди. Вообще энэ залуу зонуудта хуу хөөрэжэ яажа энэ хуу бурхамнай дэбжэжэ байна ха юм даа, энэ ламануудамнай ехэ уншажа яажа байхадань, энэ специальная операция гэдэг даа. Тусхай. Тусхай операция. Вот тиигээд тэндэ ошоһон хүбүүднай нэгэ заахан бараг ябажа ерэһээ хадаа, амар мэндэ ябажал табина ха юм. Всё равно тиигээд лэ ехэ һайн ябажа ерэнэ ха юм. А то так, манайшни буряад хүбүүд ехэ олон хүбүүд ошоод байна ха юм даа. Үргэжэ яажа, хүндэ хөөрэжэ, шадалтай хадаа, шадалтай хадаа туһалжа яажа ябаха хэрэгтэй. Хойноһоонь маани уншажа даа. Туһалжа, арга шадалаараа. Ерэл нютаг бүхэндэ хуу яанаха юм, туһалнаха юм даа. Аха. Нютаг бүхэндэ мүнгөө суглуулна, нютаг бүхэндэ манай тэндэ сетка гээд лэ хэнэ, гээд лэ мүнөө хэжэл байна. Үдэр бүри суглараад лэ баһа. Сэсэг Цырендоржиевна Ладонова гэжэ нэгэ хүнтэйбди. Манай Эрхирэг нютагта, тэрэниие хуу яагаад лэ, зониие суглуулаад лэ, сеткые хөөхэд лэ, мүнгэ суглуулаад лэ, юумэ эльгээжэл байна, эльгээжэл байна. Тиигээд энэ Сагаан хадынгаа оройдо Ум маани бадмайхам гэжэ Арьяа Баалын маани бэшэнхэйбди, зургаан үетэй, тэрэниие баһа энэ хүбүүдтэ зорюулжал, бүхы сэдьхэлээрээ мүнөө намартаа энэ бүхы манай энэ урда һууһан эрэшүүл бултадаа хуу оролсоо гээшэ, бүхы нютагаархид хуу оролсоо гээшэ, ехэ юумэ бүтээгээд байна лэ даа. Тиимэ даа. Тиижэ бүтээжэл байха хэрэгтэй лэ даа. Зэ, тиигээд энэ Сагаалганайнгаа баһа юундэ орохо дээрээ нэмэхэ юумэн бии гү, Будалуг Дааныч? Баахан юумэ хэлэжэ байгаа. Би Дэб нютагта һарлаг хаража байһан хүн байнаб, һарлаг фермэ. Минии эжымни һарлаг фермэдэ старший дояркаар ябаһан. Долоон класс дүүргэһэн, тэрэ сагта мэргэжэлтэ, образованный гэжэ нэрэтэй ябаа. Тиигээд 1900 хэды ондо, 70 ондо ВДНХ ошоод ерэһэн. 70 ондо һаам даа, худалаар хэлэжэ байна, хүлисэгты, 1966 ондо ВДНХ ошоод ерээ. ВДНХ ошоод ерэһэн, тиигээд. Тиигээд би өөрөөшье ветеран труда һуунаб, Москваһаа грамота абаһан, ЦК ВЛКСМ-эй. Тэрэ һарлагуудаа һайн хараа гэжэ. Тиигээд манайш тэндэ Дэбидэ үглөөгүүр наранай бултайгаа байхада һангаа табидаг байгаа. Һангаа табидаг, тэндэшье ехээр айдаггүй байгаа. Юундэб гэхэдэ, тэрэ хүдөө тэрэмнай. Хүдөө тэрэмнай. Тиигээд һангаа табяад лэ Сагаалганайнгаа бүтүү үдэр тэрэ сагаан эдеэнэйнгээ дээжэ юумэ эдидэг, зөөхэйгөө шанаха, тэрэ манай Ахада сүсэгэй гэнэ, сметана. Сүсэгэй соогоо тэрэ талхаа хэжэ байгаа зөөхэйгөө шанаха. Тиигээд зөөхэйгөө тэрэ шанаад, тэрэ баһа һан юумэ табихадаа үргэхэ яаха тиимэ байгаа. Тоһон һуургаха. Но, тоһон, но. Зутараан сайгаа шанашаха, зутараан сайгаа шанаад лэ баһа үргэхэ тэрэниие. Тиимэл байдаг бай. Будда Дугданович, энэ намда асуудал байна. Та ямар голой эрьедэ байгаабта гэнэбта, тэрэ голойнгоо нэрэ хэлыт даа, юун гэнэбта? Дэби гэжэ гол. Дэби гэжэ, Дэби гэжэ голнай ямар удхатай болоно гээшэб, Дэби? Дэби гэжэ голомнай энэшни юун гэһэн удхатай юм даа. Энэшни монгол нэрэтэй лэ даа. Тиигээд манайш тэндэ байһан гол горхонууд, Шэбиид гээшэмнай, энэшни һоёд нэрэ. Хари. Тиигээд Хүхэ гол гээшэмнай даа буряадаар юм ааб даа. Хүхэ гол гээд бии манай, Хүхэ голдо би мал хаража байгааб тоже. Забид гээд бии. Забид гээшэ тоже тэрэ һоёд үгэ. Тиигээд тэрэ Балагта гээд бии. Балагташье тэрэ һоёдоороо олон загаһан. Тиигээд һоёд үгэ. Хайгас гээд бии. Хайгас гээшэнь тэрэ сэбэрхэн басаган һоёд үгэ дээрэ. Хуу һоёд нэрэтэй газарнууд яһала олон. Сорог даже һоёд нэрэтэй байна. Олон. Но. Сорог бэшэ, ондоогоор хэлэдэг. Ондоогоор. Тэрэ сойотский. Манайш тэндэ. Но, ехэ һонин байна, ехэ һонин байна, аха. Манайш нютагай голой нэрэнүүдээр түүхэ мэдэхээр, тиимэ гү, арадайнгаа түүхэ мэдэхээр. Тиигээд ши манайш һоёдууд хуу буряадууд болошонхой даа. Та өөһэдөө һоёд болонот? Би һоёд болоноб. Аха, һоёдойнгоо хэлээр хэлэжэ шадахагүйт? Хэлэжэ шадахагүйб. Шадахагүйт. Мүнөө хэлэхэ зон бии гээшэ гү, үгы гээшэ гү? Хэлэхэ зон бүри үгы даа. Үгы, үгы болошонхой. Минии багада хэлэдэг байгаа бүри нэгэ хоёр үбгэд. Түүнһээ хойшол тэрэ Сонофовтон хэлэхэ байгаа. Тиигээд үсөөхэн байгаа. Тиигээд лэ һүүлээ һүүлдэ мартагдаа юм ааб даа һоёд хэлэн. Тиимэ даа. Тиигээд нэмэхэ хүн байха гү саашаа, Альберт Цогтоевич? Но, манайш заахандаа байхада, тэрэ Сагаалгамнай уже заахан, сагамнай дулаан болоо юм даа, тиихэдэ клуб юумэ соо хуу болохо яаха байгша һаань даа, яһала гоёор. Мори юумэ гоёолто гоёожо, тэрэ шарга юумэ гоёохо яахадань ехэл бидэ һонирхожо харагша һаам даа, заахандаа. Тиигээд эгээл шухала юумэ манай харахадал тэрэ һээр шалган байна ха юм. Нэгэ һэрэнь бүри нэгэ хэды жэл даа, нэгэ 5-6 жэл соо хугаран гээл байдаг байгаа. Но, хүрэнгэ соол яагаад даа. Сарай һээр. Но, тиимэ, но. Но, һарлагай, хайнагай һээр иимэ ута байдаг. Тиигээд иимэ ямар нэгэ эластичный гэхэ юм даа, ородоор хэлэхэ, бүри хугаржа үгэхэгүй. Тиигээл лэ хулимагал заадал яадаг. Заахан хүлисэ. Түүниишни Сагаалганда һээрээ, эгээ үндэр һээрээ обязательно үлеэдэг байгаа. Үүсые гаргаад, эгээ үндэр яһыень үлеэгээд лэ, тэрээгээ эндэ Хэн орожо ерэһэн хүнүүднь ороод, сайгаа уугаад, сагаалаад гарахадаа, тэрээн соогоо лэ тэрэ һээр лэ торошохо. Һээр шааха. Но, тиигээд лэ Сагаалганай үдэр бидэшни хуу гэр бүлөөрөө гараад лэ, үхибүүтэйгээ, нарайтайгаа хуу гараад лэ, сэржэм юм лэ, сэржэм юм үргөөд, но, һангаа тэрэ, һангаа гэнэ юм даа, һангаа табинабди хуу, тойроод гурба гороолоод лэ, тиигээд. Но, би тоже өөрынгөө үхибүүдые хуу тиижэ һургааб, буряад хэлэндэшни хуу одтол һургааб, саашаа дамжуулхабди даа гэжэ найданал даа. Но, тиигээд лэ. Тусхай операци гэхэ юм болбол, хүбүүмни тоже ябаад ерэһэн, мүнөө амаржа байна. Дасин ошохоёо бэлдэжэ байна, тиигээд. Тэндэ ябахадаа тоже ехэ сэржэмээ, сүү сай, хараш сайгаар үргөөд ябаа гэжэ хэлэдэг бэлэй даа. Тиимэ даа. Но, тиимэ лэ хуу даа. Зай, Чимит, нэмэхэ юумэтэй? Намда нэмэхэ юумэ үгы. Хуу хэлэһэн юумэн хэлэгдээ. Шагнажал байна, һуражал байна, бэедээ шэнгээжэл байна. Аха. Һан юумэ табина бэзэшни, өөрөө баһа Сагаалганда, шэнэ жэлдэ, юу, шэнэ жэлэйнгээ гараха дээрэ. Но, хуу табяад. Гэртээ долоо бөртэ хээд, бүтүү үдэр хуу, но, сэбэрлээд. Аха, за, бэрхэ даа. Иигээд лэ таанадууд ерээдүймнай ха юмта даа. Иигэжэ бүхы ёһо заншалаа сахижал, бүхы юумэ мэдэжэ байхадань лэ саашадаа таанадта лэ, үбгэдтэнь лэ һайн байха ха юм даа. За, бэрхэ даа, Чимит гэжэ хүбүүмнай. Минии багада тэрэ иимэ тонкорунная порода гэжэ хонин байгаа байха юм. Хуу буряад хонид. Тиигэжэ бүдүүн ехэ-ехэ һүүлтэй хонид. Тиигээд тэрэ хонидоо харахада, манай эхэнэршни тиигээд ямаа ехэ яаха, ямаагаа тиигээд һамнаха, тэрэ пүүхэй гүрэндэ тушаадаг байгаа. Тиигээд һарлагаа һаагаад лэ, тэрэ модон бочконууд соо шарлуулаад, тоһоёо. Тоһо шарлуулдаг байгаа манай эжыдээ. Шарлуулаад, тэрэ модон бочко соо хээд лэ, үбэл болоходо шаргаар абаашадаг байһан. Мүльһэн дээгүүр. Тоһоёо. Тоһоёо, но. Аха. Тоһоёо зөөдэг байһан. Һүеэ бүлөөд лэ? Һүеэ һаагаад, тоһо гаргаад. Аха. Тэрэ сэсэгые танай райондо зөөхэй. Зөөхэй. Тэрэнээ худхаад лэ, тоһоо гаргаад лэ, хүрэнгэ уугаад лэ. Тиигээд тэрэ хүрэнгөөрөө тогоогоо нэрэдэг байгаа. Тогоогоо нэрэхэ, тогооной архи ууха байгаа тэрэ үеын залуушуул. Тиигээд лэ тэрэл тоһоо гүрэндэ тушаадаг байһан юм. Буряадууд дүшэтэй болотороо бүһэтэй зон архи уудаггүй байгаа гэжэ. Үгы, үгы. Танай үедэ тиимэ байгаа гү? Тиимэ байгаа бай, тиимэ. Байгаа гү? Байгаа, байгаа. Аха. Байгаа, байгаа. Залуушуул вообще архи ууха гэжэ ёһогүй байгаа. Ёһогүй. Аха захатанаараа һуужа, баһа шэрээдэ һуужа, архи уужа, сагаалжа байха ёһогүй. Үгы, үгы байгаа, но. Тиимэ даа. Но. Тиимэ, мүнөөшье баһа тэрэниие баримталһан гээл, яһала харагдагшал даа. Но. Тиигээд энэ манаймнай табадахи шата асуудал бэе бэедээ табиха гэжэ байгаа. Тиигээ гээшэб даа, нааданаймнай эрилтээр. Тиигээд бидэ мүнөө танда асуудал табиха һананабди. Аха. Энэ бүлэг бүлэг бэе бэедээ табиха бэшэ, танда нэгэ асуудал танда табишахабди, тиигээд тэрээн дээрэ бодомжолоод, зугаалдаад үзэе. Аха, үзэе, аха. Муушье һаа эрэ, мухашье һаа хутага гэһэн оньһон үгэ бии гээшэ ааб даа. Мүн бүһэтэй хүниие үргөөд ябабалшни тулга болохо, дараад ябабалшни дарамта болохо гэһэн сэсэн үгэнүүд баһал гүнзэгы удхатай гэжэ һанагдана. Илангаяа мүнөө үе сагай залуу эхэнэрнүүдтэ энэ ёһотойл һургаал болохоор гэжэ һанахаар. Тиигээд эрынь эрэшэг, эхэнэрынь эхэнэршэг байха гэжэ баһа буряад үгэ бии гээшэ ааб даа, оньһон үгэ. Эрэ хүнэй һүр һүлдэ яагаад үргэхэб? Мүнөө сагта энэ ехэ хүндүүлхэй асуудал болоно гээшэ ааб даа. Тиигээд энээн тухай хөөрэлдэе. Бүһэтэй хүнэй һүр һүлдые яажа үргэхэ гээшэб гэжэ. Мүнөө иигэжэ үндыжэ байһан хүбүүдүүднай, улаан бургааһан энэ хүбүүдүүднай, мүнөө энэ Шэмэд манда ерээд байна. Тиигээд Шэмэдые харахада, ёһо заншалаа мэдэхэ, харахадамнай иигээд лэ ёһотой эрэ хүн үндыжэ байна. Бүхы буряад зоной юһэн эрдэни мэдэхэ хүбүүн лэ гэжэ һанахаар үндыжэ байна гэжэ хэлэхээр байна. Тиигээд бидэ мүнөө иигээд хараад үзэхэдэ, һургуулида һуража байһан хүбүүдүүднай иигээд лэ эрэ хүнэй зангынь алдагдажа байна гэжэ хэлэхээр байна, тиимэ гү? Тиигээд яажа энэ хүүгэдые хүмүүжүүлхэ ёһотой гээшэбибди? Яажа эрэ хүн шэнги болгохо ёһотой гээшэбибди? Һүр һүлдыень үргэхэ хэрэгтэй ха юм даа. Энээн тухай хөөрэлдэе. За, Загарайда түрүүн үгэ үгэе. Аха. Хэн хэлэхэ байнаб? Яажа һургаха байнаб хүбүүдээ? Мүнөө муухай ехэ юун наадана ха юм даа, юм лэ даа. Компьютер, интернет гээшэмнай мүнөөнэй сагта дээдэ гарашаба ха юм даа. Тэрэ эхэ эсэгын һургаалһаа үлүү гарашахаар һанаатай болошонхой, интернетнай болошобол даа. Тэрэ ото һүтэй хүбүүд гэнэ гүбди даа. Уулзахадаа тэбэрилдээшэн, тэрэ юун гээшэб даа, тэрэ гар хүлөө барисалдахын орондо тэбэрилдэжэ байха. Тэрэмнай болохогүй юм юм ааб даа. Тиигээд бүхы дэлхэйн тэрэ Европын зоншни мүнөө телевизорто харуулна гүбди, тэрэ юун гэнэ, ЛГТ юун гэнэ, аха. Юун болоно гүб тэрэмнай, хүбүүншье бэшэ, эрэшье хүн бэшэ, юун, эхэнэршье бэшэ тэрэ. Он оноогоош мэдэхэ, он анаагааш мэдэхэ болошонхой. Оноо болошонхой ябана ха юм даа. Тиигээд тэрэниие хорёохо гээшэмнай баһа хүндэшэг юм ааб даа. Тиигээд нютаг буряад арадтаа эндэ иигээд хүбүүдтээ хэлэхээр юм ааб даа. Ну, яаралгүйхэн юм ааб даа. Гансата шангаар бажуухан хэрэггүй ааб даа. Тиигээд лэ уулзаха дээрээ һургуулиин багшануудһаал баһа зависит, ну, яадаг юм ааб даа. Дулдыдаха гэжэ гү? Аха, тэрэ уулзаха дээрээ, хүбүүд уулзаха дээрээ бү тэбэрилдыт гэжэ. Аха, тиигээд урдашни эрэ зон гарааш барисалдадаггүй байха юм даа. Юундэб гэхэдэ, тэрэ үбшэ асархаш болоно ха юм даа тэрэ. Мүнөө коронавирус гэнэ гүбди, тэрээн шэнжээр, тиигээд баһа ханяадан тэрэ. Тиигээд урдань лэ миин холоһоо мэндэ амар гэдэг байха юм даа. Тиигээд тэбэрилдэхэ яахамнай болгохо, баһа ото һүмнай һонюугүй ааб даа, тиигээд. Но тиигээд би өөрынгөө залууе һананаб. Армиһаа ерэхэдэм хуу ото һүтэй, манай энэ урданай фотографи харахада, тэрэ причёска, ото һүтэй байгша һэн даа. Баһа тэбэрилдээд уулзадаг байгаа гү? А, үгы. Манай тэрэ сагташ юун, хүбүүд тэбэрилдэхэ тиимэ юм байгаагүй бэд даа. Гар гараа барисалдаад лэ, мэндые гээд лэ дүүрэдэг байгаа юм ааб даа. Но хүбүүд, мүнөөнэй хүбүүдтэ лэ тэбэрилдэжэ ябахыень хараагүйб даа. Но тиигээд ухаа зааха, тиигээд манай багадашни «Зарница» юун гээд һургуулида тэрэ автомат юумэ яаха байдаг байха юм даа, автомат зааха һургуулиин, мүнөө һургуулиин хүбүүдтэ, басагадташье һаань автомат юумэ задалха, бариха, зааха, тэрэ нэгэ тир юумэндэ буудуулжа һургаха, тэрэмнай баһа эрэ хүнэй юун ха юм даа тэрэ. Сэрэгтэ ябаашьегүй һаа хүн, эрэ хүн автомадаар буужа шадаха, мүнөөнэй зэмсэг тэрэ, юун гэдэг лэ, дээгүүр ниидэдэг гэнэ тэрэ. Беспилотник гэнэбди. Тэрэ залуушуулнай тэрэ юундэ түргэн һурана ха юм даа. Тэрээндэ һургаха, иимэ юумые мүнөө энэ багаһаань бэлдээ һаа, сэрэгтэ ошохо дээрээ, мүнөө хэлэнэбди, тусхай операци, баруун тээшээшни хүбүүд бэлэн байгаа һаань һайн юм ааб даа. Сэрэгтэ 18-тай бэшэ, 10-тайһаал эхилһэн байгаа һаа, мүнөө һургаа һаа, ото һүгүй тэбэрилдэжэ ябахань болохол даа гэжэ һананаб. Энэ тиигээд асуудал, энэ танай хэлэһээр, энэ харахадаа аха захатан хүн ха юмта даа. Тиигээд баһа энээхэн соо энэ залуу хүбүүн Шэмэдэймнай баһа һанаан бодомжо, һанал ямархан байхаб, баһа шагнуужабди. Та, Намсарай эхэнэр. Тиигээд би баһа энэ Сүбэг-Доржо ахатанда нэгэ жаахан нүгөө тээшэнь хэлэхэ һананаб. Тэрэ компьютер юумээр үхибүүд хуу яагаад лэ тэрэ, ну, һургаал ондоо болошоо гэжэ, ну, компьютер юумээр совсем хүдэлхэгүй гэжэ баһа болохогүй мүнөөнэй үедэ. Тиигээд би һананал даа, хуу юун, хуу һургуули дээрэ хаяад лэ багшанууд, ну, зэмэтэй гэжэ, тиимэ болошоо мүнөө, тиимэ бэшэ тэрэ, особенно хүбүүдые һургаха дээрэ тэрэтнай хуу арай гэр бүлэһөөн, аба эсэгэһээнь тэрэ гараха ёһотой. Би тиижэ һананаб, но тэрэниие ехэ алданхай байнал даа, тиигээд лэ хуу һургуулиин багшануудые лэ хуу зэмэлээд лэ. Хуу тэдэ, хайшан гээд тэдэ хаа өөрөө ши үхибүү түрөөхэдөө өөрөө эгээ түрүүн өөрөө хараха ёһотойш. Интернет хараха хамаа хара, тиигээд тэрэниие хуу зохид соонь нөөхи. Но и газаа мүнөөшье тэрэ нөөхи бүди газаа гараад лэ, тэрэ ханхияаржа ябашадаггүй, тэрэ хүлюушхэ юумэ, юу, хооһон юумэн годиги тэрэ тоншожо, бэе бэеэ наадаад лэ һаа тэрэ. Хэды дохо юумэ урайгаа эдеэд лэ тэрэ. Шайба гэжэ юу байхаб даа, шулуу тэрэ хүрэнхэй шабаа юумээр бахираад ябаа, тиигээд дүүрэдэг. Мүнөөшье арай нээрээ толёор болошоол даа, нэгэ гэжэ хэлэхэ юм гү даа, нэгэ бахирамсаар нэгэ сразу хуу, хуу иигээд лэ. Хүбүүн хүн, но хүбүүн хүн гээшэ вообще шангашагаар хүбүүд гээшэ, но, һургаха хэрэгтэй. Би лэ тиижэ һанадаг, өөрөө хоёр хүбүүтэйб. Тиигээд лэ, но, тиижэ, но, худалаар хэлэхэгүй гэжэ, но. Үе нэгэ но, ородоор хэлэхэдэ, не подставлять гэжэ товарищей. Гансашье товарищ бэшэ, хүнүүдые тэрэ арай шал буруу һургаали гэжэ һанадаг лэ даа. Но, тиигээд бүхы буряад зондо хэлэхэ һанаам, хүбүүдээ һургагты. Эгээл түрүүн өөдөө һургагты. Тиигээд хожомынь багша юун гээшэб уже, тэрэ зүб гү, буруу гү гэжэ тэрээр нэгэ жаахан иишэ тиишэнь, ородоор хэлэхэдэ, направить должны. Но, минии һанаанда тиимэл даа. Һайн даа. Мүнөө һургуулида совет отцов гэжэ яагаад хэдэг болонхой. Тиигээд тэрэмнайшье баһа ехээр яадаг юм гү, үгы юм гү. Баһа эхэ эсэгын лэ талаһаа юумэн юм ааб даа хүмүүжүүлхэ гээшэмнай. Эсэгэ гээшэмнай хүүгэдөө дахуулаад лэ, хүбүүдээ дахуулаад лэ ябаха гэжэ һанагдахаар. Тиимэ даа, тон зүб. Би вот Намсарай Чимитсэрэновичые ехэ яанаб, һайшаанаб, зүб хэлэнэ. Мүнөө 21, 21 век гээшэ гүб даа. Компьютер юумэ — это неотъемлемая часть нашего общества. Но тиихэдэ үхибүүдэмнай юумэ шадаха ёһотой. Би һанахадаа, би найман аша зээнэртэйб. Ехэ хоёр зээнүүдэмни 15-тай, 14-тэй. Тэдээндээ харуулдагби. Дахуулаад лэ гэртээ үмсэдөө малтайбди. Малмнай амяараа байдаг. Гэртээ бэшэ, амяараа нэгэ заимка гэдэг. Дабаата дээрэ. Тэдэмни иигээд би зарадаггүйб. Ну, хонходохо намда, амяараа байдаг. Хэзээ ошохобди малдаа гэжэ. 2 час болоод ябахабди, бэлдээд байгты гэжэ. Машинаараа ороходомни хоёр хүбүүд бэлдээд байха. Намайгаа шабааһа түлгөөгүй. Жаа байхадань харуулаад үгөө юм ааб даа. Мүнөө би малаа уһалжа яажа байхадань, мэдэшни, шабааһа ябаад түлхеэд лэ уже наадажа ябаха. Вот иигээд хэрэгтэй. Уже һургаал. Һургаал. Ехэ зээмни, та хэлэнэ гүбта даа, отоо һүтэй гэжэ. Одоол отоо һүтэй хүбүүн даа. Косичка гээд ябадаг. Чингисхан би гэхэ. Чингисхан гээд. Но номдоо тиимэ бэрхэ бэшэ, но мал юумэ хуу мэдэхэ. Энэ маламнай дохолшоод байна лэ. Энэмнай ерээгүй гэжэ. Тиимэ бэрхэ. Би тиигээд зарадаггүйб. Но өөрынгөө шадаха юумэ хээд ябаа, тиихэдээ хүн болохош гэжэ. Тиимэ даа. Хоёрдохинь 14-тэй, Агван гэжэ нэрэтэй. Тэрэмнай гайтай тамиршан, номоо үзэхэм, һайнаар үзэхэм гэжэ багшатаяа ерээд үшөө гэртээ тоосолдооб гэхэ. Юундэ тоосолдообши? Намда табые табяагүй гэжэ. Гурбые табиха һанаатай гэжэ байха. Но ажалаа хэхэдээ бэрхэ баһа иигээд. Мүнөө би нааша Буряад ФМ-дэ ябахадамни түлеэгээ хахалжа байгаа һэн, эжыдээ туһалжа. Вот тиихэдээ эдэ хүбүүдшни яһала харгыень сэхэ ябаха. Тиигээд маниигаа ши гэдэггүй, та гэхэ. Бидэ зорёон тэрэ сохижо яажа яанагүй ха юм даа. Эдэш өөдөө хараад лэ. Вот энэш һайрханаш гүб, но. Эндэ би хэлэхэ һананаб, иигээд буряад урданай үгэ бии. Дуугүйхэн нюдөөрөө шэрбэжэ хүүгэдээ һургадаг байгаа гэжэ. Нюдөөрөө. Хараажа бэшэ, шабхадажа бэшэ, сохижо бэшэ. Дуугүйхэн нюдөөрөө шэрбэжэ хүүгэдээ һургадаг байгаа гэжэ буряад зоной ёһо заншал бии. Һая Загарайн аймагта ехэ суглаан болоо. Ноёдуудмнай, хүн зониие, ТОС гэнэ гүбди, территориальное общественное самоуправление гэжэ, председательнүүдые, активистнүүдые суглуулаад, тиигээд хэлэнэ, архи ехээр хүн ууна, хайшан гээд болгоохобди энэ архиһаа гэжэ. Ну, хуу хүн мэдэнэ гүбди даа, магазин бүхэндэ, Улаан-Үдэдэ, хүдөөдэ архи худалдажал байна. Хэды марка, ха. Тиигээд хайшан гээд гансата болгохо, хэлэгты гэнэ. Нэгэ жаа тоодохо гэжэ нютаг, территория трезвости хэе гэжэ. Ноёдууд тиижэ хэлэхэдэнь, хэлэгты гэнэ хүн өөрынгөө, ну, һанаагаа, һанамжаа. Би бодоод хэлээб, хайшан гэжэ гансата нэгэ юутай тоодохо болюулжаха гэжэ архиһаа. Но тэрэтнай арбаад айл байдаг, магазиншьегүй. Саарһан дээрэ бэшэхэдэ гоё юм ааб даа, архи уудаггүй гэжэ. Но хүн ууха һанаада ошоод лэ машинаараа архитай ерэхэ. Иигээд буруу гээб. Намайе хүн, ну, может, заримашуул муугаар хараад, воспитание в семье гэдэг гүб даа. Гэр бүлэһөө эхилхэ надо. Ши архи уугаагүй һааш даа, эсэгэниинь, хүбүүншни шамайгаа һажаагаад баһа уухаа болихо. Или уухагүй. Хүбүүнэйшье үхибүүд, басаганайшье үхибүүд, аша зээнэр, гошонор уухаа болихо. Энэшни тиихэдээ Далай багшын ехэ һургаал байна. Би 14 ондо Далай багшын һургуулида ошоо һэм би эндэ. Вот тиихэдээ үгэниинь ехээр тахидам ороо лэ даа. Өөрһөө эхилэ гэжэ. Тиихэдээ үхибүүшни хуу һайн байха, угшни һайн байха. Тиимэ даа. Нээрээ тон зүб байна. За, буряад зомнай үсөөн ха юм даа, тиижэ эрэ хүбүүдээ дээшэнь татажа, хүмүүжүүлээ гэдэмнай аргагүй гэжэ һанахаар байна. Но, тиигээд лэ мүнөө яһала үгэ хэлэгдэбэ, тон зүб. Тэрэ архи ууха гээшэмнай буруул ха юм даа. Манайшни нютагта Алаг Шулуун гэжэ нэгэ һуурин бии, тосхон. Заахан, заахан тосхон. Советшэ времяда архи уугаагүй. Тэрэмнай мүнөөшье хүрэтэр архи уухагүй ёһоороо байна. Эгээ хэлэхэдэ архи уухагүй газар гэжэ нэрэтэй. Ородоор хэлэбэл, зона трезвости. Тиигээд түүнһээ бэшэ һууринуудамнай магазингаа һахяад байхада залуушуул. Тиимэ байха байна. Тиимэ байна. Тэрэ Алаг Шулуун мүнөөшье архи уунагүй. Бүри үнинэй архи уухагүй село, тиигээд тэрэмнай мүнөө хүрэтэр архи уухагүй, залуушуулынь архи уухагүй, тэрэ хүмүүжүүлгээрээ өөдөө болоно тэдэ. Тиигээд тэрэ хүмүүжүүлгэдэ, хүмүүжүүлбэл һайн байгаа, үри хүүгэдээ гэжэ һанамаар байна. Тиигээд. Тиимэ. Би өөрөө хоёр ашатайб. Тиигээд лэ. Ондоо юун гэжэ хэлэхэб даа. Мүнөө яһала зүб хэлэнэ, архияал татаха хэрэгтэй лэ даа. Тээ, энэ асуудалнай һанамжа бодолгоороо хубаалдаха гэжэ юм ха юм даа. Тээ, Альберт Цыктоевич, нэмэхэ юм байна гү танда? Танай һанамжа энээн тухай юун байнаб? Ну, би ажалаараа бүхы аймагуудаар ябанаб лэ даа. Мүнөө манай хүдөө ажахын яаманда хүдэлнэб. Тиигээд эгээл залуушуул хуу ябашоо гэхээр лэ бэшэл даа. Мүнөө харахадам, яһала айлнууд бии, хуу саашань дамжуулна, гоёор яһала иигээд хаража байхада, залуу айлнууд, но, мама баабайнь хуу үтэлөөр иигээд лэ, тэрэл хэжэ байһан ажалаа хуу дамжуулжа байна лэ даа, хаража байхада. Но ехэ ямар бэшэ. Юун гэхэм даа, олон боложол байна лэ даа. Манай Анхадашье олон боложо байна, би яһала ябааб. И мүнөө юугээр лэ харахада, Бэшүүрэй аймагта харахада, нэгэ бүрэл тэрэ нэгэ Хонхолой гээд нэгэ юм бии лэ даа, тосхон. Тэндэ бүрэл олон залуушуул, бүрэл, ну, залуушуул хүдөөгөө бусажа байна гэжэ хэлэхэ һананат. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Тиигээд лэ. Тиимэ муу бэшэ байна лэ даа. Яһала. За, һайн даа. Аха. Ой, һайн тиишээ. Зэ гэжэ тиигээд энэ залуушуул тухай мүнөө зугаа ябажал байна, тиихэдээрээ бүхы залуушуулай түлөөл тиигээд Шэмэдэмнай үгэ хэлэхэ юм бэзэш даа. Юун гэжэ һанажа байнаш, шимни энэ олон юумэ шагнагшад. Шинимнай бодол хэр байнаб? Зугаалыш даа. Шагная даа. Минии һанахада, нээрээ гэр бүлэһөө зависит, эсэгэ эжынэй хоёрһоо. Тиигээд хайд һургаал заанаб гэжэ гэр бүлэһөө. Тиигээд мүнөө һанахада, би багшаар хүдэлхэб, мүнөө дүүргэжэ ябанаб. Тиигээд практика гарааб Ахада. Ахада гараад, городто гарааб, тиигээд совсем ондоо байна. Городто гарахадаа и райондо гарахада. Райондо нэгэ хэлэхэдэш хуу иигээд лэ байха. А городтош «би права знаю, я в джинсах буду» гэжэ урдаш байха. Тиигээд лэ иигээл ехэ ондоо байха юм лэ даа. Районойш хүндэ нээрээ совсем ондоо байна юундэ. Манай район, например, тиигээд городской гээд харахада. Ахын, ну, хүбүүдшни ямар уже мужественный адляар. Андрейш уһа зуһаа эдишээд лэ хуу иимэ «я права знаю, в джинсах буду» гэжэ байха. Тиимэ байна лэ даа. Тээ, тиибэшье гэлэй, иимэ, тээ, ушар бии лэ хадань, тээ, юундэ, ушар бии лэ хадань зугаа гарадаг гэнэ ха юм бибди даа, тиимэ дээрээ тиимэ ушаршье байгаашье гэлэй, Альберт Цыктоевичын хэлэхээр баһа, залуушуулнай ямаршье иимэнүүдшье, тиимэнүүдшье байна. Тиибэшье гэлэй, энэ сагта хүмүүжүүл хайшан гээд ябуулха ёһотойбибди гэжэ удхатай, юун, асуудал табяатай байгаа, энэ хөөрэлдөөмнай тиижэ боложо байна. Тиихэдээрээ Шэмэд юун гэжэ хэлэхэ болонош? Ши үхибүүдээ хайшан гээд мүнөө энэ сагта хайшан гээд хүмүүжүүлбэлшни зүб тээшээ байхаб гэжэ шинии һанал бодол юун байнаб? Ши багша ха юмши даа, багшын һургуулида һуража байнаш. Иигээд багшаар һургуулида хүдэлхэдөө хүүгэдүүдые, хүбүүдые яажа хүмүүжүүлхэ ёһотойб? Юу хэхэ ёһотойб гэжэ хэлыш даа. Минии һанахада, хуу өөрынгөө лэ юм, ёһо заншалаа хайшан эсэгэ юумэниинь һурганаб гэртээ, тиигээд лэ бидэ багшанууд хойноо үшөө харгы заажа, юумэ хэлэжэ үгэхэбди. Тиигээд мүнөө сагта элдэбын проектнүүдые хэдэг болонхой гээшэб даа. Но, тиигээд баһа ши баһа өөрынгөө нютаг ошоод хүдэлхэ болоходоо, ямар бэ даа проект хээд лэ, хүбүүдүүдые хуу суглуулаад лэ, бултыень уже. Патриотический юун гээд мүнөө болоно. Тэрэ автомат юумэ суглуулха, АЗК юумэ үмдэхэ тиимэ. Но, тиимэ военный уже юумэ, тиимэ үмдэхэ. Но. За. Но, тиимэ. За, һайн даа, тиимэ юумэмнай муушье бэшэ юм даа, хүдөө байһан манай залуушуулнай, хүбүүдүүднай хуу баһа ёһо заншалаа мэдэхэ, хуу эрын юһэн эрдэни мэдэхэ, ёһотой эрэ хүбүүд лэ үндыжэ байна гэжэ бидэ найдаха байнабди. Тиигээд лэ эндэ юу хэлэел даа, энэ хөөрэлдөөгөө түгэсхэлхэеэ, һа? Бэрхэ хүбүүн эсэгын соло, бэрхэ басаган эжын олзо гэнэ. Тэрэмнай тон зүб ха юм даа, тиимэ гү? Аха. Эсэгэшни яагаад һурганаб, тэрэ эсэгынгээ юумэл харуулхаш, эхэшни яагаад һурганаб, басагамнай эсэгынгээ баһа һургаал харуулха юм даа. Ёһотой эрэ хүн эсэгынгээ нэрыень нэрлүүлхэ ёһотой, угаа саашань дамжуулха, һамга абаха, хүбүүтэй болохо, модо һуулгаха, гэр барижа, бүлэеэ хангаха, үхибүүдэйнгээ эхые гамнаха ёһотой гэжэ баһа энэ үгэ гээд лэ дүүргэе бодоноб энээхэн асуудалаа иигэжэ. Тиигээд саашадаа гээд лэ гэр бүлэһөө лэ, эхэ эсэгэниинь лэ хүүгэдээ һургаха ёһотой гээшэб даа. Зай, тиигээд юун гэжэ һананат, хүгжэмтэ забһар хэхэмнай гү, али саашаа ябахамнай гү? Энэ бодолгонуудайнгаа юудуудые мүнөө саашань ябая гэнэбди, энэ үшөө нэгэ асуудал табигдахаар байна гэжэ, богони богонёор түргэншэг, сагамнай ябажал байна, нэгэ иимэ асуудал байна. Сагаалган гээд хэлэдэг һайндэрые заншалта саанаха ямар баримтаар Сагаалха үдэр гээд нэрлэжэ болохоор гэнэб? Энээн тухай танай бодолго юун бэ? Бүлэг бүлэгһөө нэжээд хүн хэлэгэл даа, тиимэ гү? Загарайн аймагһаа юун гэжэ хэлэхэ болонобта? Сагаалган гээд хэлэдэг һайндэрые заншалта саанахамнай манайшни ямар баримтаар Сагаалха үдэр гээд нэрлэжэ болохоор гэнэб? Тэрээн тухай. Саанах, саг алхаха гээд, тиимэ бодолтой болонхой лэ даа. Тиимэ. Зүб, зүб, зүб. Бидэ анхан Сагаалган гэдэг байгаа. Мүнөөшье Сагаалха гэнэбди. Сагаалха, саг алхаха. Тиимэ бодомжотой гэжэ би ойлгоноб. Тэрэниинь зүб гэжэ һананагты или юун гэжэ һананагта? Нэгэ талаһаань зүб, нүгөө талаһаань анханай юумэншье баһа худалаар бэшэ юм ааб даа. Сагаалган гээд, Сагаалганай нэрэ, Сагаан һарын нэрэ, Сагаан һара, энэ хабармнай эхилбэ, үхэр малмнай, хонимнай түрэжэ эхилбэ, һүтэй боложо байнабди даа, сагаан эдеэн дэлбэржэ эхилхэнь, би тиижэ ойлгоноб. Зэ, һайн даа. Тиихэдээрээ энэ Ахын аймагһаа. Та энээн тухай юун гэжэ хэлэхэ бэ? Сагаа алхаха гээшэмнай нэгэ наһа нэмэһэн гэһэн удхатай болоно. Тиигээд тэрээн дээрэһээ бидэшни хэр гоо һанааш ганса Сагаалган гэдэг байгаа гээд. Сагаалганаа угтаха яаха гэжэ. Сагаа алхаха гээшэшни минии һанахада ехэ зүб байна. Нэгэ наһан дээрээ нэгэ наһа нэмэнэ гээшэб даа. Зэ, ойлгостой. Тан. Тиигээд бидэ энэ манай хүгжэмтэ забһар гэжэ, «Эрын соло» гэжэ дуу. Сагнай баһа бага болоод байна гэжэ байна. Тиихэдээ табихаар үгы байнабди. За, һүүлдэнь шагнанабди даа Буряад радиодо. За, саашань наадаа ябуулая. Энэ дуугаараа дамжуулгаяа дүүргэжэбди. Зэ, саашаа тиигээд ябаад үгэе. Хүндэтэ манай наадагшад, хабаадагшад, оролсогшод, хүндэтэ манай радио соносогшод, мүнөө зургаадахи шатамнай «Эрэ хүн эрдэни». Энэ нааданаймнай сэдэбэй ёһоор, энэ үгэнүүдтэй шатамнай захалхань. Нааданай гол удха дааһан шатамнай 5 минута соо бэе бэедээ дабтангэйгээр нютаг нютагтаа хэлэдэг сэсэн мэргэн бодолнуудаар, заршам заабаринуудаар, оньһон үгэнүүдээр андалдаан. Эрэ хүн тухай. За. Абажа болоно, эрэ хүн гээд хэлэхэдэ болоно, ахаш гээд хэлэхэдэ болоно, эрэл хүн тухай үгэнүүд юун бэ? Зэ, захалая. Хэн, Загараймнай захалхань бэшэ даа. Оньһон үгэ. Тээ, оньһон үгэнүүдшье байжа болохо гэнэ ха юм бибди даа. Заршам заабаринууд болоно, сэсэн мэргэн бодолнууд байна ха юм даа. Тиимэ даа. За, Загарай, эхилэгты, оньһон үгэ хэлэгты. Эреэн энзэгэн эхэеэ һанаха, эсэгын хүбүүн газараа һанаха. За, аха. Так. Ороһон бороо зогсоно, ерэһэн айлшан мордохо. За, Загарайн. Эрэ хүн тухай зугаалданабди, эрэ хүн тухай. Эрэ хүн тухай, за. Эрэ хүн тухай. Аха, за, Загарай. Дэгэл бүхэн захатай гэдэг, хүн бүхэн ахатай гэдэг. За, һайн даа. Аха. Эрэ хүн үнгүүрдэг, эрье ганга нуурдаг. Аха, за. Загарай. Аха. За. Аха. За, дүүрээ. Дүүрээ гү? Аха, хэлээд орши. Эрын жаргал хээрэ, эхэнэрэй гал гуламтада. За, бэрхэ даа, энэ залуу хүбүүмнай бэрхэ хэлэжэ байна. За, саашань, Загарай, хэлыт даа. Олзотой хүн ноён болодог, ухаатай хүн эрдэмтэй болодог. За, аха. Нэрэ үгэ хэлэ. Эрын нэрэ нэрлүүлхэ, эхын сэдьхэл баясуулха. За, Загарай. Эрьюу болохо гэжэ архи уудаг хүн. За, эрьюу болохо гэжэ архи уудаг. За. Эрын бэе залуулхада, эрьеын мяхан халуунда. Халуунда, за. Халуунда. Загарай. Эрын яһан хээрэ, агтын яһан аянда. Аха, за. Эрын һайн түрын шэмэг, эхэнэрэй һайн гэрэй шэмэг. За, тон зүб. За. Илалтые эрижэ абахагүй, тэмсэжэ олодог, сэрэгтэ ошоод, сэсэн боложо ерэдэг юм. За, тон зүб юм даа. Эрын зориг харуулха, эмээлтэ шадал үзүүлхэ. За, Загарай. Эрьехэ наран, ээлжээлхэ түрэ. За, ээлжээлхэ түрэ. За. Эрын сэбэр эхэнэрэй, эхэнэрэй нягта эрын. Эрын. Эрын сэбэр. Эрын. Эхэнэрэй. За, аха, саашань. Эрьежэ ерэхэ ээлжээн, халажа ерэхэ харюу. Саашань. Хэлыт даа. Так, саашань. Эрэ хүнэй һайниинь үргэжэ, мууень даража ябаха. За, тон зүб. Аха. Хүсөөр ехэ хүн нэгэ хүниие эдеэлхэ. Эрдэмээр ехэ хүн мянган хүниие эдеэлхэ. Тон зүб. За, аха. Эрэ хүн зориһондоо, хүхэ шоно зууһандаа. За, Загарай. Эрын сэбэр эхэнэрэй, эхэнэрэй нягта эрын. За. Эрэ хүнэй зэбсэг алхажа гаража болохогүй. Һүлдэнь доошоо унашаха. Тиимэ. За, тон зүб, аха. Эрэ хүн залуудаа, эшэгэнэй мяхан халуундаа. За, аха. Хэлэһэн гү, байһан шэнги, тиимэ гү? Һайн эрэ морёо магтадаг, муу эрэ һамгаяа магтадаг. За, тон зүб. Аха. За, тиигээд дүүргэхэмнай гү? Сагнай баһа юм боложо байна, аха. Тиимэ. Яһала теэд олон мэргэн ухаан юудэдэ гаргаба ха юм бибди даа. Гоё даа. За, эрын нэрэ нэрлүүлжэ, эхын сэдьхэл баясуулха гэжэ үгөөр дууһая энэ шатаяа. За, тиигээд саашаа манай һүүлшын шатамнай. За. Ургаар, так. Манай хүбүүднай хуу ухаатай, сэсэн мэргэнүүд байна гээшэ. Иимэл даа манай хүбүүд, буряадаймнай бүргэдүүд гэжэ танда үндэр малгай үмдхүүлжэ, танда алдар солые дуудая танда, хүбүүд. Элшүүлдэ. Аха, ургаар мори ургалха улаан гарай хүсэн, урин мэргээр хэлэхэ ухаан бэлигэй хүсэн гэжэ энэ шатаяа дүүргэе. Тиигээд лэ энэ шатадамнай танилсаһан нүхэдтөө Сагаалганай баяраар үнэтэ үгөө хэлэхэ, сэдьхэл баярлуулһан уран һайханай бэлэг бариха, тэрэмнай дуун гү, шүлэг гү, үреэл юумэ хэлсэжэ танилсаһан зонууд. Зай. Сагаалганай баяраар арад зоноо бэе бэеэ амаршалая даа. Тиигээд бэлэн болгон дуунуудаа бариял даа. Эгээ гоё шатамнай һүүлшын. Зай, шагнанабди тандаа. За, Загарай, эхилэгты даа. Аха. Мүнөө эндэ суглараад байһан Ахын аймаг, Загарайн аймаг гээд лэ. Түрүүшынхиеэ уулзаба гээшэбди, хожом дахин иигэжэ уулзажа, баһал иигэжэ Буряад радиодо гэдэг энэ тэрэ юумэндэ хамта уулзажа, баһа иигэжэ ябахамнай болтогой гэхэ байнаб. Баһа танилсаад лэ. Тиигээд хадата үндэртэ Аха нютагаархид, ажалдаа амжалтатай, гэр бүлэдөө һайн һайхан, үхи хүүгэдтэй олон боложо, һайн һуухыетнай хүсэнэб. За. Үреэл болтогой. Үгы, үгы, Загарайнчидамнай хуу хэлэжэ байна. Һүүлээрнь тэрэ энэ. Загарайнчидамнай. Би нэгэ залуушуулдаа нэгэ юу хэлэхэ һанаатайб. Аба эжыгээ үргэжэ яба, анда нүхэдтөө туһалжа яба, мар һайхан жаргажа яба, агаарай мандал наран шэнги, атар газарай сэсэг шэнги, уняартан тайгын буга шэнги, уяһан дүтэ булжамар шэнги, угдаа бадарһан гал шэнги, үдэр бүхэндөө үдэ мандажа, һанаһанаа бүтээжэ, һарбаханаа абажа, үлзы жаргалтай ута наһа наһалжа, удаан жаргал эдлэжэ ажаһуухатнай болтогой. Болтогой, зэ. Болтогой, болтогой, за. Хүндэтэ, хүндэтэ мүнөө энэ Буряад ФМ эндэ уулзаһан байна гээшэбди, мүнөө Агын нютагай хүбүүдтэй танилсажа байхадаа ехэ баяр байна гээшэ. Танда юун гэжэ хэлэхэб даа. Энэ ерэһэн туулай жэлдэ танай һанаһан хэрэгтнай хуу, гэр бүлэтнай хуу һайн һуугал даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Энэ жэлдэ бузар һайхан хуу урагшаа юумэтнай элүүр энхэ, эбтэй эсэбтэйхэнүүд, буянтай, бурхантай һуухыетнай танда ехэ баяр хүсэнэб. За, һайн даа. Баярлаа. Зориһон харгытнай золтой байг. Золгоһон нүхэдтнай урагшатай байг. Үдхэһэн малтнай үдэсэтэй байг. Аажан таламнай ургасатай байг. Хүбүүд басагаднай бэлигтэй байг. Хүгшэд үбгэднай буянтай байг. Арад зомнай жаргалтай байг гэжэ хэлээд, энэ Аха нютагай хүнүүдээр танилсажа, мүнөөдэр ехэ баһа баяртай байна. Тиигээд лэ саашадаа гээд лэ ганса энэ FM радиодо бэшэ, танилсажа, яажа бэе бэеэ мэдэжэ ябаха гэжэ найданаб. Сагаан һараар үшөө дахин, аха. Дуугаа бариха гүт? Или һүүлдэнь, за. За, һүүлдэнь, за. Аха, тиимэ даа. За, Аха нютагаархидамнай. Иигээд лэ бидэ Аха үндэр, орьёл үндэр уулата Аха нютагай бидэ юунүүд, хабаадагшад байнабди. Тиигээд Загарайн нютагайнгаа хабаадагшада халуун баярые би хүргэнэб, ута наһа, удаан жаргал юрөөнэб, үбшэ хабшан үгы байхыетнай танда ехэ юрөөнэлб даа. Хуу бултанда би юрөөхэ байнаб. Буряад ФМ шагнагшадта, барандань энэ ерэһэн Улан туулай жэлээр хуу һайн һайниие хүсэнэб. Хуу һайн һайханиие хүсэнэб. Зэ, һайн даа. Тиигээд, Галсан Жамсаевич. Галсан. Аха. Зэ, энэ туулай жэлдэ уулзажа, хоёр район, Ахын, Загарайн район хоёр танилдаад байнабди, танилдаад байхада юун гэжэ танда хэлэхэб гэхэдэ, баян тарган, буянтай, хэшэгтэй, һайн һайхан ябыт даа гэжэ. Энэ Сагаан һарын һанаагаар болог гэжэ хэлэхэ байнаб. Болтогой, һайн даа. Ну, дуу барихада болохо юм гү? За, хүндэтэ манай Загарайн нүхэд, ехэ танилсаһандатнай ехэл баяртай байнабди, баярлаад байнабди. Тиигээд лэ ходо шэнэ жэлдэ урагшатай, ямбатай, аза талаантай, һайн баян тарган һуужа байгыт даа. Амгалан тайбан үхибүүд хүүгэдтнай, аша зээнэртнай таниие хүсөөжэл байгаал даа. Тиигээд лэ, ну, мэндэ, Сагаан һараар, Сагаалганаар. Һайн даа, баярлаа. Загарай, Аха хоёр уулзаад байхадаа ехэ баяртай байнабди. Танһаа бүри ехэл олон юумэ мэдэжэ абааб, ёһо заншалнуудые. Иигээд залуутнай һуугаад. Тиигээд танда юун гэжэ хэлэхэ байнаб, буруутнай булжантай, даагантнай далантай, сагаан харгы, сагаан сэдьхэлтэй ябахатнай болтогой. Бэедээ эгээ һайн хүнгэн ябахатнай болтогой. Шэнэ жэлээр, туулай жэлэй гараһаар шэнэ жэлээр амаршалнаб таниие. За, һайн даа. Аха, һайн даа. Зэ, дуунуудаа зэдэлүүлыт даа. Харин юундэ дуугаа дуулан гээгээр иигэжэ гаража байна? Бидэнэй тугаар өөрынгөө зохёоһон шүлэг хэлэнэ бэлэйб. Тэрэнээ дуун болгоод дуулашахадам болохо, болоно. Яагаа гоё юм бэ? Хүхэ тунгалагшыбид голни, хүхюун гоёор мэрэлзэн урдана. Тунгалаг һайханшыбид голни, туяаран наранда ялалзан толотонош. Шаян шуян урдажа хүеэн, шарьян харьялһан горход ниилэнэ. Наһанайм сэнгэлэгшыбид голни, наранай тоогуур харьялан урданааш. Гоё даа. Гоё, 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 гоё. Зэ, Галсан Жамсаевичмнай нэгэ һайхан дуу барижа баһа айлшадаа баярлуулыт. Зэ. Ямар дуу дуулахаб, яахаб, дуунууд, ямар дуу дуулахаб. Иигэжэ танилдаад байхадаа нэгэ куплет дуулаад оршоол даа. 8 һарын гэрэл һайхан Намсарай бурханай һүрэг һайхан һунган сахиһан мүнгэн һайхан һургаал зааһан эжыл һайхан. Зэ, зэ, гоё, гоё даа. Бидэ мүнөөдэр энэ Буряад ФМ радиодо ерэжэ, «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ программада байхадаа, Аха нютагһаа дүрбэн бэрхэ эрэ хүнтэй танилсаад, тиигээд ехэ баяртай байнабди даа. Тиигээд лэ энэ дуу бариха һанаатайбди, «Хани нүхэд» гэжэ. Мүнөө нүхэд болоо хадаа. Сугтаа болоо хадаа. Мүнөө үшөө дүрбэн хани нүхэдөөр манда олон болобо, тандашье олон болобо гэжэ найданабди. Тиигээд энэ манай хүбүүд танда зорюулан дуу бариха һэн. Тиигээд хуу барандаа дуулашахатнай бэзэ даа. Бултадаа дуулахат. Хани нүхэдни хүзүүдэлдээд, хамта алхажа золтойлди даа. Замдаа урагшаа дээгүүлхэдээ, залуу наһандаа золтойлди даа. Хани нүхэд аян дулаахан лэ, хани нүхэд зүрхэн халуухан лэ. Хани нүхэд нюдэн харуулхан лэ. Харгынь хэзээш анюухан лэ. Харгынь хэзээш анюухан лэ. Зэ, гоё даа, ямар гоё юм. Бултандаа, хуу барандаа дуулажа, иимэ гоё дуугаар энэ дамжуулгаяа дүүргэжэ байнабди даа. За, тиигээд лэ мүнөөдэр энэ дамжуулгамнай түгэсхэ тээшээ болохонь гээшэ. Хүндэтэ радио шагнагшадаа, хүндэтэ манай Загарайн аймагай, Ахын аймагай урдаа хараха эрэшүүлээ үшөө дахин Сагаан һараар амаршалаад лэ, иигэжэ хэлэхэ байнабди: буянтнай булаг мүтэ дэлгэржэ, хайратнай адис аршаан боложо, һүн сагаан эдеэнтнай хүнэг һабаартнай дүүрэжэ, тоһон сагаан эдеэнтнай торхо абдараартнай дүүрэжэ, табан хушуу малтнай тала гүбээетнай бүрхөөжэ, хотоноороо дүүрэн малтай боложо, Хоймороороо дүүрэн үхибүүтэй боложо, хойгуураа гараһан хүниие хонуулжа, урдуураа гараһан хүниие ундалуулжа, бии бэлигтэй, дүүрэн хэшэгтэй, үндэр наһа наһалжа, удаан жаргал эдлэжэ, үнэр баян һуухатнай болтогой. Болтогой. «Дүрбэн бэрхэ» наадамнай иигээд лэ, дамжуулгамнай дүүрэбэ. За, хабаадаһандатнай үшөө дахин таанадта баярые хүргөөд лэ, һайн һайханиие бултандатнай хүсэнэбди. Баяртай. Баяртай. «Дүрбэн бэрхэ». Гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн.